Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүнүк ситиэххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха. Кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥтэлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Туруҥ тойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны бэртээхэй таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Халандаары арыйбыппыт бүгүн олунньу 26 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Макс ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпына эпиир кэмигэр ааҕан иһитинэрэргэ бэлэммин. Дьэ, бүгүҥҥү күммүт туһунан сиһилии билсэр буоллахха, олунньу 26 күнүгэр аан дойдуга ыксаабат наҕыл буолуу күнэ билиэтинэрэбит. Кырдьык бу хас биирдии киһи олоҕор сүрдээх суолталаах хаачыстыба буолар. Киһи туох эрэ тоҕоостоох, бэйэтигэр туһалаах, олоҕун тосту уларытар быһаарыыны ылыныан иннинэ ыксыы-ыксыы буолбакка, наҕылыйбакка ылыннаҕына быдан кэскиллээх буолар диэн этээччилэр. Онон ханнык да түгэҥҥэ бу суолталаах даҕаны буоллун, хас биирдии хардыыбытыгар даҕаны соччо ыксаабат буолуохха уонна бу манна бэлиэтээн этэр буоллахха үксүгэр уруулга олорор суоппар көрөөччүлэрбит бука диэн ыксаамаҥ тоҕо диэтэххэ Сахабыт сиригэр сүрдээх сылаас, сааспыт кэлбитэ биллэр, таһырдьа хаар да хаар түһэр, халтыраан кэммит дьэ саҕаланна диэн этиэххэ сөп, онон суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитин убаастаһыҥ, оччоҕуна барыта санаа хоту барыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ оттон халлаан туругун тиэмэтигэр киирбиччэ, бу сарсыарда уонна бу күнүс халлаан туруга хайдах эбитий? Билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 20 кыраадыс тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 16 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 18, 13, соҕуруу улуустарга 31, 24, Бүлүү сүнньүнэн 33, 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, 15, арҕаа улуустарга 31, 25, Халыма-Дигир улуустарыгар 4, 28, Дьааҥыга 39, 29, хотугулуу-арҕаа улуустарга 36, 29 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 22 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ мин тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, эһиги болҕомтоҕутугар Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Саха сирэ информационный биирини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асадын. Аҕуан саастарга тиийбит Россия олохтоохторо кулун тутар ыйга пенсияҕа 9 аҥаар тыһыынчаттан солкуобайы тахса эбиллиини ылыахтара. Маннык кэмэйдээх эбиллиини сааһыттан тутулуга суох бастакы бөлөх инбэлииттээх гражданнарга эмиэ көрүллүөҕэ. Маны таһынан үлэлии сылдьар Россия дьонун пенсиялара уурайбыттарын кэннэ үлэтин кэмигэр ыытыллыбыт индексациялары барыларын учуоттаан, хаттаан аҕаллыахтара. Социальнай пенсиялары индексациялааһын муус устар маҥнайгы күнүттэн былааннанар. Бырабыытыстыба сыллааҕы үлэтин Нам олохтоохторугар отчуоттаан саҕалаата. Толорор былаас улууска үс күн устата үс бөлөҕүнэн үлэлиир. Мунньахха олохтоохтортон ордук тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһа күүскэ турда. Анал байыаннай дьайыыга уолун сүтэрбит ийэ тулаайах хаалбыт сиэннэригэр босуобуйа хаһан көрүллэрин сураста. Нэһилиэнньэ эдэр өттө тутуу боппуруоһун көтөхтө. Спортивнай саала хаарбах туруктаах үлэлии турарын эттилэр, саҥа уһуйаан тутуута хаһан салҕанарын ыйыттылар. Хас биирдии ыйытыыга былаас үлэһиттэрэ хоруй биэрдилэр. Таһаамай баҕарарбыт диэн хаҥа десант тутуута. Үһүс оҕом сылдьарын саҕана бастакы свая түспүтэ. Билигин бэһис оҕом бүтэрэрэ чугаһаата десантын. Ол даҕаны десаппытын көрө иликпит. Правительствоттан син үчүгэй баада кэппиэттээтилэр, очеркка барбыт диэтилэр. Аха, ону чэ эрэнэ күүтэбит буллаайа хаҥа десант тутулларын. Саха сириттэн киирбит сэттэ тупсарыы бырайыага 420 мөлүйүөн солкуобай федеральнай үбү ылыаҕа. Ол курдук, түөрдэн алта саҥа уопсастыбаннай сынньанар сир быйыл республикаҕа олох инфраструктурата национальнай бырайыак комфортнай куорат эйгэтин тэрийии федеральнай бырайыагын чэрчитинэн үлэ ыытыллыаҕа. Маны сэргэ киин куоракка бүтүн Россиятааҕы куоластааһыҥҥа кыайбыт Юрий Гагарин аатынан искибиэрэ уонна Таалай күөл кытылын саҥардыахтара. Программа Алдан, Амма, Булуҥ, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Ленскэй, Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Таатта, Уус Алдан оройуоннарын эмиэ хабыаҕа. Аммаҕа өбүгэ ситимин быспакка төрүт дьарыктары сайыннарыы суоллара диэн улуус уус-уран тарбахтаах маастардарыгар, уустарыгар аналлаах төгүрүк остуол буолан ааста. Тэрээһин өрөспүүбүлүкэҕэ биллэриллибит култуура сылынан итиэннэ Болгуо тимиртэн саҕалаан диэн тимир уустарын быыстапкатын чэрчитинэн ыытылынна. Төгүрүк остуолга кыттааччылар аныгы кэмҥэ төрүт дьарыктары хайдах сөргүтэргэ, сайыннарарга бэйэ санаатын эттилэр. Итиэннэ хас биирдии хайысхаҕа түмсүү салайааччылара Амматааҕы историяны кыраайы үөрэтэр түмэл специалистэрэ ыытылла турар үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Кыһалҕалаах боппуруостарга тохтоотулар. Экспердэринэн Дьокуускай куораттан ойуулуур-дьүһүннүүр училищеттан кэлэн үлэлээтилэр. Кинилэр тимир уустарын быыстапкатын көрөн, ювелирдары, уустары, науканы кытта бииргэ алтыһан үлэлииллэригэр ыҥырдылар. Иккитинчи бүтүө тыллаахтан аҕалаатахпыт олоҥхо ыһыаҕар онно Амма тугу Бунуосов уруһуйдарынан сөргүтүүгэ онно кыттыспыппыт. Онно буоллаҕына начальник оҥорбуппут да хахалыы маннык бастыҥа. Онно буоллаҕына хайаабыппыт мээндигилэргэ буоллаҕына шөбэ маннык туох оҥорбуппут ыҥыыр оҥорбуппут. Эп үрүҥ көмүс эрэйдээх оннук курдук Ол иһин былаана оломтон хаалаан билин бабаччааҥҥы оҕолору уонна хайыбыт оҕолорго биһи оҕолору көрдүүбүт талааннаах оҕолору биһин интэриэспит ол. Ол иһин былаана бу Амма чапчылҕаныгар наһаа үчүгэй оҕолор уус оҕолору үөрэтэллэр эбит ол онно ол онно кинилэри кытта соглашение түһэрсиэхпитин баҕарабыт. Дьокуускайга кулун тутар 5-6 күннэригэр эр дьон уонна дьахталлар ортолоругар национальнай многоборьеҕа республика чемпионатын ыытыахтара. Күрэхтэһии икки сиринэн ыытыллыаҕа. Манна уопсайа сэттэ көрүҥҥэ эр дьон, онтон дьахталлар биэс көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Манна ааттаах-суоллаах бөҕөстөр күөн көрсүөхтэрэ, бастыҥы быһаарыахтара. Саха сирин чемпионатын түмүгүнэн национальнай многоборьеҕа федерация кубогын иһин киирсэр кыаҕы ылбыт муниципальнай хамаандалар испииһэктэрэ тэриллиэҕэ. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Онтон сөбүлэһиҥ хас сарсыарда аайы бука бары тыллаҥнааммыт, эппитин-сииммитин эрчийэммит, саҥа күҥҥэ саҥалыы уһук тан үөрэбит-көтөбүт, онуоха өйү-санааны эрчийэр диэн эмиэ туспа дьарык буоллаҕа. Манна саамай сүрүн дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаммыт көрүҥүнэн шахмат буолар. Кырдьык, шахмат баар буолан биһиги өйбүтүн-санаабытын сааһыланабыт, болҕомтолоох буоларга үөрэнэбит уонна саамай сүрүнэ олоххо бигэ тирэхтээх, эрэллээх буоларга дьулуһабыт. Дьэ, бу кэмҥэ сылын аайы саахымакка өрөспүүбүлүкэ килбэйэр киинигэр үөрэнээччилэр спартакиадаларын чэрчитинэн первенство ыытыллар. Төрдүс төгүлүн ыытыллар күрэхтэһиигэ уопсайа 20 хамаандаттан 79 оҕо кытынна. 2009 сыллаахтан бэтэрээ төрөөбүт уолаттар, кыргыттар бу спорт көрүҥэр кииристилэр. Сиһилии биир идэлээҕим Николай Федоров сырдатар. Бу күннэргэ Туймаада хочотугар эдэр саахыматчыттар оҕолорго республикатааҕы саамай улахан күрэхтэһиигэ кыттардыы муһуннулар. Саха сирин араас муннуктарыттан уопсайа 79 оҕо кэлэн хамаанданан киирсэллэр. Бу буоллаҕынан түмүгүнэн зачет биэрэллэр Спартакиада участия Республики Саха-Якутия, спортивные якутяне. Биһиэхэ уопсай мандаты сүүрбэ хамаанда ааста, 79 кыттааччы. Саахыматчыттар үс күн устата үстүү тур оонньоотулар. Хамаанда састаабыгар икки уол уонна икки кыыс. Тапталлаана Заболоцкая Томпо хамаандатыттан кыттар. Кини удьуор саахыматчыт. Мин ийэм шахматистка, эһээм эмиэ шахматист. Уонна кыра эрдэхпиттэн шахматтыыр этим. Мин аан бастаан ойуурбар ыарахан этэ. Бу быйыл эрэ үчүгэйдик ойуур буолбутум. Оҕолор күүстээхтик оонньууллар. Инник буолуохтара дии санаабатаҕым. Оттон билигин Өлүөхүмэлэри кытта оонньоотубут, икки кыайдыбыт билигин. Биһиги былырыын республиканскайга хамаанданан кыайаммыт Белла диэҕэ Сочига баран кыттан кэлбиппит. Уонна ДФО-ҕа кыттааччыбыт. Кэнники кэмҥэ кыттааччылар саахыматтыыр таһымнара үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Эрдэ күрэхтэһиилэргэ хас да хамаандаттан тута иккитэ үһэ чорбойор буоллаҕына, билигин бары тэҥҥэ иһэллэр. Дьүүллүүр сүбэ этэринэн, бу сайдыы бэлиэтэ. Урукку кэмҥэ олус аҕыйах команда кыттар буоллаҕына, билигин саахымат оонньуута инникилээх уонна бу дьон сэргэхсийэн билигин дьэ аһыллан ханнык эрэ период ааспытын кэнниттэн бу саахымат сайдыыта үөһэ таххыахтаах этэ. Онон бу билигин биһиги оҕолорбут ону бастакы хардыыларын оҥоро сылдьаллар. Үс күннээх, тоҕус түһүмэхтээх күрэхтэһии түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Дьокуускай хамаандата буолла. Иккис миэстэҕэ Хаҥалас уонна үһүс Таатта хамаандата. Миэстэлэспит хамаандалар бэйэлэрин кылааттарын уопсай спартакиада түмүгэр киллэристилэр. Ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, бу курдук ыччаттарбыт, оҕолорбут, эниги кэскиллэрбит ситиһиилэрэ барыбытын холбуур уонна үөрүү кыымын саҕар. Билигин биһиги Ньурба оройуонугар тиийэ сылдьыахха. Олунньу сүүрбэһис сүүрбэ биирис күннэригэр Ньурба оройуонун үөрэҕириигэ салаата, Ньурба үһүс нүөмэрдээх алын сүһүөх оскуолата уонна Ньурба судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай тыйаатырын тэрийиитинэн Бүлүү бөлөх улуустарын оскуолаларын театральнай коллективтарын икки ардыларыгар ыытыллар Мүчүк 2026 күрэх Ньурба тыйаатырын сыанатыгар ыытылынна. Быйылгы күрэх Дмитриев Иннокентий Аксентьевич Сиэн Чолбодук 95 сааһыгар уонна Ньурба үһүс нүмердээх алын сүһүөх оскуолатын 55 сылын туолар үбүлүйдээх сылыгар ананна. Күрэххэ барыта холбоон 14 театральнай коллектив 200 кэриҥэ оҕо кэлэн кыттыыны ыллылар. Дьүүллүүр сүбэ түмүк таһаарар кэмигэр Ньурба тыйаатырын артыыстара маастар-кылаастары ыыттылар. Алын сүһүөххэ Гран-при хаһаайынынан Сунтаар оройуонун Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан Түбэй Дьаархан орто оскуолатын Аман Өс театральнай коллектива буолла. Кинилэр Эбирчээнэ куурусса нуучча норуотун устуоруйатын матыыптарынан көҥүл дьүһүйүүнү көрдөрбүттэрэ. Улахан кылаас оҕолоругар Гран-при хаһаайынынан Ньурба оройуонун Антоновка орто оскуолатын Аюуча театральнай коллектива буоллулар. Ньырбакаан Сиэн Чолботук айымньытын матыыбынан туруорууну көрдөрдүлэр. Бары коллективтар олус кыһаллан бэлэмнэнэн киирбиттэрэ хайҕабыллаах. Бары тэрийээччилэргэ, кыттыбыт оскуолаларга, салайааччыларга, оҕолорго, төрөппүттэргэ махталбытын тиэрдэбит уонна үгүс ситиһиилэри бары үтүөнү баҕарабыт, диэн Ньурба оройуонун үөрэҕирии салалтата тиэрдэр. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар өссө түгүл үгүрү-сүгүрү итии төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги саха телевидениетигэр саҥа күн биэриигэ холбоннугут ыытааччы Склон Сэмэнэп эһигини кытта бу сарсыарда бииргэ буолабын. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги күн аайы тахсар биэриибитигэр улуустааҕы корреспонденнарбыт сүрдээх үчүгэй материалларын ыыталлар уонна бу улуустарыгар туох сонун баарын, олох-дьаһах хайдах баран иһэрин үллэстэллэрэ барыбытын даҕаны олус үөрдэр буолуохтаах. Сунтаарга алта народнай ааттаах коллективтэр бааллар. Онтон биирдэстэрэ Түһүлгэ үҥкүү ансаамбыла буолар. Манна 127 оҕо үҥкүүгэ уһуйуллар. Бу ааспыт бээтинсэҕэ отчуоттуур кэнсиэртэрин туһунан биир идэлээхпит Тускулаана Горохова, Кабельянова сюжетыгар көрүөххэ. Үҥкүү хайдахта курдук элбэҕи кэпсиир эт-сиин хамсаныытай. Хас биирдии үҥкүүһүт иэнигийэн үҥкүүлээн бардаҕына, киһи ол туруктан астынар, дуоһуйар, сүргэтэ көтөҕүллэр. Түһүлгэ. Түһүлгэ народнай үҥкүү ансамбла отуттан тахса сыл аннараа өттүгэр төрүттэнэн Анатолий Ермолаев, Екатерина Гомбоева, Василина Слепцова, онтон да атын үҥкүү халааччылардаах үлэлээн кэлбит ансамбл. Аҕыйах сыллааҕыта Матрена уонна Иван Лазаревтар баһылаан-көһүлээн үлүгэрдээх үлэни, хайдыыны аҕаллылар. Түһүлгэ народный фольклорный үҥкүү ансамбла 19 сыллаах тэриллибитэ. Онно ким Анатолий Петрович Ермолаевтан бэйэме биир хүдү киһибит, талааннаах киһибит тэрийэн хаалларбыт ансамбла буолар. Кинилэр 19-ка тэриллэн баран тоҕуон сылга уже народный буолбуттар этэ. Хомойуох иһин Анатолий Петрович биһиги киптэн бутурутаата тураабыта. Икки тыһыынча сүүрбэккэ сыллаахха пандемия кэнниттэн туох Үсүлэттэ ыспаат булар кэмигэр ити Матырыйана Уйбаан Лаһараптары мин кэпсэтэмин ыҥырабын манна кэллэрэн билин бу түһүлгэбит икки саҥа тыыннанна. Наһаа элбэх оҕо сылдьар буолла. Бу оскуола иннинээҥи оҕолор аҕалаан билигин түөрт группаннан 127 оҕо дьарыктанар дьэ. Мотила Паняны Дьаархаҥҥа Одун үҥкүү ансамбла холбообута. Ол кэннэ кииҥҥэ иккиэн кэлэн олохсуйан, түһүлгэни халайан, олус элбэх үҥкүүһүтү уһуйдулар, үҥкүүнү арыйдылар. Биһи хаамай ыалбыт диэн Сергей Афанасьевич Зверев кыыл үҥкүүлэрин үйэтитии, онна араас хакалы үҥкүүлэри, ону таһынан араас норуоттар үҥкүүлэрин эмиэ туруорабыт. Строгай хаҕыстык тутабыт, маннык атаахтаппакка. Бээлэрэ өһөбүлээн сылдьаллар оҕолор. Биһи улахан хитиһилэрбит ото бу көрө көрдүк выставка таһаардыбыт дьон көрөн ханна кыттыыппытын көрдүм биллин диэн. Улахан ситиһилэрбититтэн ото бу Хунтар Батыһыаҕа, республикаҕа, Москваҕа бараммыт кыттаммыт ото кылаан кыайыылаах буолан кэлбиппит. Онтукабытынан киэн туттабыт. Отаһаамай түһүлгэ үлэлиирэ диэн оҕолору түмэбит, бэйэбит уже туспа ыал курдук бииргэ хамсыыбыт. Түһүлгэ сыл аайы отчуоттуур кэнсиэри тэрийэр буоллаҕына, быйыл сыл саҕаланта Сунтаар дьонугар үҥкүү бырааһынньыгын бэлэхтээтилэр. Манна 127 уһуллааччы кыттыыны ылан, кыралыын, улаханныын үҥкүү арааһын көрдөрдүлэр. Кыыл уолун үҥкүүтүттэн саҕалаан нууччалыы, бурятскай, турецкай уонна саамай көрөөччү сөбүлүүр үҥкүүтэ монгольскай үҥкүүлэрэ ытыс үрдүгэр буоллулар. Оҕолор ансамблларын олус таптыыллар, умсугуйан туран күн аайы дьарыгыраллар. Бу билигин сотору чороонноох үҥкүүнү үҥкүүлүөөрү турабыт. Түһүлгэ сылдьарбын олус сөбүлүүбүн уонна ынырык элбэх араас үҥкүүлэри үөрэппитим. Иһин элбэх үҥкүүнү үөрэттим, бүгүн үҥкүүлээри сылдьабытым. Дети Азии бараһдьыыппыт сүүрбэ төрдүс сылга хайын. Би обычно народная, он на ту үҥкүүлээччи современный идем курдук. Үҥкүүлүүрбүн олус сөбүлүүбүн. Төрдүс сылым уонча үҥкүү үҥкүлүүбүн. Мин түһүлгэҕэ уже үһүс сылым. Хаамый хөбүлүүр үҥкүүлэрим туох нуучча үҥкүүтэ. Турецкай. Мин хаамый хөбүлүүр үҥкүүлэрим монгольский уонна современный. Мен уже үҥкүүгэ икки сылдьабын. Уонна мин хөбүлүүр үҥкүүм монгольскай диэн ата. Самый сөбүлүүрүм пока что татарская, а, как там, турецкой. Түһүлгэттэн эҕэрдэ! Хас нөмер аайы эҥинэ дьикти кэрэ таҥастар, имигэс хамсаныылар, кэрэкэ көстүүлэр. Манна сүрүн күүс төрөппүттэр буолаллар. Кыыһым быйыл хаҥабастык ыһылын сылдьар, иккис класс. Бу русский народный танецтарыгар бэлэмнэнэһэллэр. Икки үҥкүүгэ үҥкүүлүүр. Улахан уолум эмиэ Үҥкүүлүөхтээх дьэ. Үчүгэй ба? Бэйэм туйахпын хатарар. Түһүлгэҕэ оттон мин оҕом сылдьар уонна хиэним сылдьар. Былырыыҥҥаттан оттон кыыһым иккис сылын дьарыктана сылдьар, хиэним быйыл киирэн кырал бөлөхтөргө сылдьар. Ото бу үҥкүүннэн дьарыктанар кыыс оҕоҕо олус үчүгэй наадалаах, онно үчүгэй дии саныыбын. Үҥкүү түһүлгэтигэр сылдьыбыт эрэ барыта кэрэни көрөн кэрэхсээтэ, үҥкүү кэрэ алыбыгар ылларда. үҥкүүһүттэри кытта өрө дайыам баҕарда. Концерт биир тыынынан үрдүк таһымнаах үҥкүүлэри көрдүбүт. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола ситим үҥкүүтүн көрөммүт олуһун диэн астынныбыт. Уонна бу Сунтаар улууһугар элбэх даҕаны оҕо үҥкүү эйгэтигэр дьарыктанара олуһун диэн өссө уолаттар дьарыктаналлара да үрдүк таһымнаахтык Үҥкүүлүүллэриттэн наһаа астынан, дуоһуйан тураммын бу Сунтаар улууһун Түһүлгэ народнай ансаамбыл салайааччыларыгар, бу Лазаревтарга барҕа махталбытын тиэрдиэтибит. Наһаа астынным. Ото биллэн турар татыйааһы, монгольскай үҥкүүнү. Үҥкүүлэр барыта үчүгэйдэр, наһаа үчүгэйдэр. Особенно били кыра оҕолор үҥкүүлэрэ наһаа үчүгэйдэр. Оттон улахан оҕолор диэннэрэ буоллаҕына туох диэн наһаа профессиональнайдар, наһаа үчүгэйдик үҥкүүлүүллэр. Концерт аһар үчүгэй оҕолор чахчыталааннаахта киһи олох манньыйан үчүгэйдик үөрэ-көтө көрөр концеры. Аллаҥ аттан киирэммит ытыйыаннарбыт үҥкүүлүүллэр ону көрөөрү. Үчүгэй эдиччэтэр үчүгэйдик үҥкүүлүүллэр хамнанар эбит энергичнэйдэр. Анаалан хылларын олох хиттилер. Аһара үчүгэй концерт ааста. Биһи подругаларбытын көрө кэллибит, одноклассницаларбытын. Аамай ханнык күнү эбилээтигит Монгольскай. 30 нүөмэр тухары үҥкүү арааһа, манна Сунтаартан Айыллыы, Куданаттан Күн Сардаҥата ансаамбыллар эмиэ ыалдьыттаатылар, ырыаһыттар да бааллара. Түмүккэ кылабачыгас таҥастаах антилопа ыллыырын санатар Зверополис ойулугун кэрэтин илэ көрбүт курдук түһүлгэ бары иитиллээччилэрэ үҥкүүлээн үргэни көтөхтүлэр. Дьэ бу курдук түһүлгэ народнай ансаамбыл отчуоттуур кэрэ кэнсиэрэ түмүктэннэ. Олус диэн астынныбыт, үҥкүү кэрэ алыптаах түгэнигэр ыллардыбыт уонна кинилэргэ өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиэхэ анаан саҥа күҥҥэ Сунтаартан Тускуана Горохова, Кабельянова! Ансамблга Аграфена Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын үҥкүү салаатын устудьуонката дипломнай үлэтин түмүктүүр практикатын бара сылдьан көрсүөххэйин Саяна Васильева. Киһи көрө-көрө астынан олох кырдьык бу ытыс сылаас тыаһын бэлэхтиэн баҕарар Сунтаар дьонугар-сэргэтигэр биһиги ис сүрэхтэн туох баар үтүө тылларбытын этэбит. Өрүү маннык көхтөөх буолуҥ, үҥкүү ансамбллара, айар коллективтэр үүнэ-сайда турдуннар. Кулун тутар алтыс күнүгэр Сэргэлээх утра култуура киинигэр саха биллэр ырыаһыта Арыйаан кэнсиэрин көрдөрөөрү сылдьар. Оттон бу күннэргэ Дохсун спорт уораҕайыгар Аҕа дойду көмүскээччилэрин уонна айар түһүлгэтин көрсө футболга медиа матч буолла. Футболга Арыйаан доҕотторго доҕотторо бииргэ үлэлиир алтыһар үөлээннээхтэрэ кытыннылар. Дьэ бэрт сэргэх тэрээһин буолан ааспыт. Сиһили көрүөххэ. Эстрада ырыаһыта Арыйаан оҕо эрдэҕиттэн көҥүл тустуунан дьарыктанан, спорт эйгэтин этинэн-хаанынан билэр. Айар талаанын батыһан, билигин ыллам ырыатынан бар дьон кутун тутуон тутар. Арыйаан спорду уонна айар эйгэни тэҥҥэ дьүөрэлиир, чөл олоҕу көҕүлүүр эдэр эрчимнээх ыччат. Медиа эйгэҕэ биллэр-көстөр атас доҕотторун түмэн, футболга бэрт сэргэх күрэҕи тэрийдэ. Вот, Ерхан побежал один болельщик Аркана. Бу аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр мин бу доҕотторбун, табаарыстарбын ыҥырталааммын бу спорт бырааһынньыгын тэрийэ сылдьабын. Футболга медиа-матч Оннуттан айар киэһээм чэрчитинэн буолар. Табаарыстарбар махтаныам этэ бу курдук кэлэн өйүүллэригэр. Оннуттан спорду чөл олоҕу тутуһуохайын уонна пропагандалыахайын диэммин биир бэйэм ыҥырабын. Оннуттан биһи сыана эрэ артыыстара буолбатахпыт, биһиги бу маннык спордунан уонна чөл олоҕунан эмиэ тутуһабыт диэн чэчилээх болар. Гол! Беспрецедентный олох олох бу алты qarына хачыгы. Дьиннээх спортсмен курдук анандыбыт. Жестко хүйдүм, хааны хүйбэтэх хүйдүм. Дьигинэ сихим иим өлтөҕө. Сүрүөхтаадым, жестко хүйдүм. Олох астыныбыт ай, доһуйдубут ай, оттон Арыйаан маннык тэрийбитигэр наһаастык. Спортунан дьарытынан уонна Арыйаан концеры хайаан даҕаны сылдьан диэхпин баар. После отдыха. Оһуобай интириэһинэй тэрээһин буолан ааста диэххэ наада бу бүгүн Аҕа дойдуну көмүскээччилэрин күннэрэ. Товарищеский медиа-матч Шөба бугуду подароктаах Ариан бэйэтэ шөба токуйдаабыт уонна уолтары түмэн олус ураты күн буолла. Маннык тэрээһиннэр тубусайынан спортивнай туу кытта дьэ культураны кытта ханна эрэ киэн холбоон оҥороллоро шөба инник элбэх буолуон диэн баҕарабын. Оһуобай. Эргэхсийдибит. Аһары шөөнүү буолла. Тоҕо диэн сэттэ-сэттэ буолла дии. Аны туох да кэпсэтии суох этэ. Багола киллэр. Симак хитрик оҕодда төбөннөн кирээһин бар. Штрафнойта мин киллэрдимин да. Осынан еще кырыһыба балгола киирдилэр, онно бүтэһигэ пенальтина. Ариан командата кыйбыта арый топпултан. Символический диye курдук. Маннык үнүттэн чөл олоҕу тутуһарга, онно уопсайынан маннык доҕордуһуу буоларга еще баайы. Кулун тутар алтыс күнүгэр айар киһэбэр бука барыгытын ыҥырабын! Наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспыт. Өрүү маннык чөл олоҕу тутуһа сылдьыахха уонна эппиккэ дылы футбол диэн спорт биир бастыҥ көрүҥэ буоллаҕа. Бэрт сотору кэминэн биһиги эпиирбитигэр ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ. Ол курдук биһиги маннык курдук тиэмэлэринэн кэпсэтиэхпит. Университеттааҕы лиссиэй уруккута уонна билиҥҥитэ 10 сыл иһигэр хайдах үүнэн-сайдан кэллэй, ол туһунан кэпсэтиэхпит. Уонна бу чааспыт түмүгүн диэки Бэрдьигэстээхтэн, Горнай улууһуттан биһиэхэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Биэһин плюс диэн ааттаах аҕам саастаах дьон оскуолатын үбүлүөйдээх сааһа буолар. Онон дьэ култуурунай нүөмэрдээх, кэрэ кэпсээннээх, олус үчүгэй сэһэргэһиини көрөөрүҥ, сэргээриҥ, кыттыһаарыҥ, биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. 2028 сыллаахтан сири бас билээччи учаастагын сөргүппэтэҕинэ сүтэриэн сөп. Росреестр эбэтэр олохтоох салайыныы боломуочуйалаах органнара туһаныллыбат учаастактары бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Туттуллубат сир көһүннэҕинэ Росреестр 30 күн устата биллэрэр эбээһинэстээх. Салгыы сири былдьааһын үлэтэ ыытыллыаҕа. Саха сирин олохтоохторо Макс сыһыарыы нөҥүө быраастарга суруйтараллар. Сервис терапевт, педиатр, офтальмолог, акушер-гинекологка, стоматологка, хирургка уонна да атын быраастарга суруттарар кыаҕы биэрэр. Номнуо 19 тыһыынчаттан тахса сурутуу киирбитэ биллэр. Ону таһынан мессенджер сурутуу ис туругун толору көрдөрөр. Итиэннэ больничный лииһи сабар кыаҕы эмиэ биэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ 2 тыһыынчаттан тахса больничный лист оҥоһулунна. Күүс, маннык ааттаах бырайыак Горнай улууһун өрт орто оскуолатыгар саҕаланна. Оскуола выпускнига Дьокуускай куоракка олорор урбаанньыт Ньургун Пахомов бу саҥа бырайыагын үөрэммит кыһатын үбүлүөйүгэр анаата. Манна үөрэнээччилэр биэс хайысханан бэйэлэрин тургутан көрүөхтэрэ. Ол курдук, үтүө дьыалаҕа, урбааҥҥа, үөрэх эйгэтигэр итиэннэ араас таһымнаах күрэхтэргэ, кэмпириэнсийэлэргэ, онтон да атын тэрээһиннэргэ кыттыылара баалынан ааҕыллыаҕа. Сонун саҕалааһын ситиһиилээх, сыаллаах-соруктаах, бары өттүнэн сайдыылаах ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарарга туһуланар. Онтон түмүгү учууталлартан итиэннэ нэһилиэнньэттэн турар дьүүллүүр сүбэ бэс ыйыгар таһаарыаҕа. Манна бырайыак ааптара үс кыайыылаахха бэйэтэ олохтообут харчынан бириэмийэтин туттарыаҕа. Бэһистэн он биирис кылааска дылы үөрэнээччилэргэ народная премия күүс диэн анаатым. Ол премия чэрчитэ диэн буолар оҕо бэйэтэ бэйэтин сайыннарыытыгар, үтүө санаанан салайтаран сырдыкка үктэнэригэр уонна та үөрэҕин эмиэ хайыннарарыгар самое главное диэханыбын киһи күүстээх буоларыгар лучшая версия себя туруоруохтаах, күнтэн күн сайдан иһиэхтээх, бэйэтэ хаҥаны боруобалаан хаҥаны айан хаҥаттан хаҥаҕа үктэнэн киһи бэйэтин тупсарынан истэҕинэ эмиэ баала эбиллэр. Уонна ол түмүгүнэн онтон бастакы иккис үһүс миэстэҕэ туспа бириис ананыаҕа. 5 тыһыынча километри уҥуордаан, муҥура суох Арассыыйа бырайыак Халымаҕа тиийэри сорук туруорар. Бүтүн Арассыыйаттан сүүрбэттэн тахса айанньыт биир сыаллаах түмүстэ. Айан быһыгар Саха сирин кэрэхсэбиллээх сирдэригэр тохтуохтара уонна хоту сир култууратын күннээҕи олоҕун кытары билсиэхтэрэ. Айанньыттар түөрт хайаны, сэттэ өрүһү туоруохтара. Экспедиция хотугу климат устун киэҥ айаннарын туһунан документальнай киинэнэн түмүктэниэҕэ. Уопсайынан историческай миэстэ дьон элбэх буолар. Тиикси да буллун, Гуськуйга буллун, Депутатскай буллун, Хаандыга буллун, Теплый ключ буллун, барыта барыта музейдаахпыт ол сиригэр. Онно самое главное диэтэххинэ этнокультурный диэн экспедиция курдук буола хаалар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги биһигини кытта Костякпыт юкагирдары кытта, эвеннэри кытта, чукчалары кытта, сахалары кытта обязательно буолар. Бүгүн бастакы тохтуур миэстэбит Чөркөөх музейа буолар. Ол иһин часовбут үчүгэй буллун, таҥара көмүрүстүн. Чэпчэтиинэн туһанааччылар култуура тэрилтэлэригэр босхо сылдьыахтарын сөп. Инбэлиит дьон, устудьуоннар элбэх оҕолоох ыал уонна биэнсийэлээхтэр кулун тутар маҥнайгы күнүгэр диэри МАК сыһыарыыга цифровой ID туһанан култуура тэрилтэлэригэр босхо эбэтэр чэпчэтиини туһанан сылдьыахтара. Маннык тэрилтэлэргэ музейдар, театрдар, концертнай былаһааккалар уонна култуура сынньалаҥ кииннэр киирэллэр. Акция дьиэ кэргэн президент национальнай бырайыагынан ыытыллар. Итиэннэ көхтөөх кыттааччылар култуура тэрилтэлэригэр биллэр эбийиэгэ хаартыскаҕа түһэрэн анал акцияҕа кыттыахтарын сөп. Кыайыылаахтары кулун тутар сэттэ күнүгэр быһаарыахтара. Сонуммут итинник салгыы тылы биир дэлээхтэрбэ биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Өссө үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо, биһиги саҥа күн биэриибитин эһиэхэ салгыы ыытабыт. Университеттааҕы лиссиэй диэн сүрдээх үчүгэй үөрэх кыһата үлэлии турар Дьоллоох Дьокуускай куоракка Бу үөрэх кыһатын туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт устуудьуйаҕа. Ол курдук, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет анаммыт үөрэтэр билим киинин дириэктэрэ Татьяна Семеновна Стручкова уонна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет анаммыт үөрэтэр билим киинин онус кылааһын үөрэнээччитэ Михаил Син. Үтүө сырдына. Үтүө сырдын. Дьэ, бастатан туран ис сүрэхтэн махтанабын бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккитигэр уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэриэххэ эрэ бу лицей туһунан. Биһиги бу университет лицейэ диэн нууччалыы эттэххэ специализированный учебно-научный центр, университетский лицей. Университет бу Хотугулуу-Илин федеральный университет иһинэн структурнай подразделение буолабыт. Уопсайынан ити Сэбиэскэй Союзка физмат школалар арыллыбыттарын курдук федеральнай университет истэринэн уон маннык анал үөрэтэр уонна чинчийэр киин арыллыбыта. Биһиги лицейбит онус уонна он биирис кылаастарга оҕолору набордаан үөрэтэр. Билигин Егор Афанасьевич Борисов 16 сыллаахха указ таһаарбыта. Ол тугунан арыллыбыта бастакы выпускпут 18 сыллаахха буолбута. Онон бу кэлэр үөрэх дьылыгар хүрбэ алта хүрбэ сэттэ сыл уон сыллаах юбилейбытын бэлиэтиэхтээхпит. Бүгүн биһиги 179 оҕолоохпут. Бары алта хайысханан үөрэнэллэр. Бастакы арыллыбыт хайысхабыт буллаҕына физико-техническэй хайысха буолар. Онтон математика и информационные технологии диэн арыллыбыта. Онтон естественно-научный класстар арыллыбыттара. Билигин биһиэхэ лингвистическэй икки класстаахпыт. Лингвистическэй диэн английскай тылы уонна литератураны дириҥэтэн үөрэтэр. Онно прикладная лингвистика диэн биһиги нууччалыы эттэххэ фишка буолар да тохпут бренд сахалыы саха бу омук эрэ тылларын буолбакка биһи бэйэбит сахалар буоларбыт быһыытынан саха тылын иһин биир өрө тутуохтаахпыт, билиэхтээхпит, саҥарыахтаахпыт диэн биһиэхэ прикладная лингвистика диэн сахалыы саха тылын үөрэтэр кылааһа баар. Вот онтон былырыыҥҥыттан биһиги өссө ити атомнай энергетика бу олох Саха сиригэр сайдаары турар. Онно эрдэттэн кадрдары бэлэмниир гына тохсус класс кэнниттэн онус класска Росатом класс инженерный класс диэн ылбыппыт арыйан бастакы наборбутугар оҕолор киирэн үөрэнэ сылдьаллар. Кинилэр профильный предметтэр физика, математика, информатика. Хас биирдии хайысха бу эппитим курдук дириҥэтэн үөрэтэр предметтэрдээх. Физико-техническэй сэрэйиллибитин курдук физика уонна математика предметтэрин дириҥэтэн үөрэтэр. Математика и IT, математика уонна информатика. Естественно-научный класс оҕолоро үксүн медицина өттүн талаллар, онно химия, биология, география өттүн талаллар. Сорох оҕолорбут ветеринарияны эмиэ талаллар. Бу манна дириҥэтэн үөрэтэр предметтэрбитинэн биология уонна химия буолар. Лингвистическэй профиллар геннэрэ оттон эппитим курдук тыл өттүтэн, онно Росатом генэ математика, физика уонна эбии иһин биир бу билиҥҥи олох ирдэбилинэн диэн өссө биир предметэбин биэриппит ол информатика. Бу университет иһинэн үлэлиир буоллаҕына, Холобура, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка туттарсан киирэллэригэр туох эрэ бонустаах буолаллар дуо? Оттон биримээнэ ол биһи лицейбытын бүтэрбит иһин 10 балл бонус ылар диэн буолбат. Бастатан туран ити тохсус класс кэнниттэн оҕолор иһин биир ханна киириэхтэрин баҕаралларын бэйэлэригэр быһаарыналлар. Хотя бы направлениетын, хайысхатын быһаарыналлар ол иһин биһиэхэ ити алта хайысха баарыгын талан киирэллэр оччоҕунан уже эрдэ инниттэн инникититтэн дириҥник үөрэтэн игиэлэрин ити биир кэлим экзамени үчүгэйдик туттарарга уже туох ылаллар була бонус шанс да үчүгэйдик дириҥэтэн биһиэхэ биһиги атын оскуолалартан уратыбыт диэн үгүс предметтэри университет преподавателлэр үөрэтэллэр Бу оскуолаттан оскуолаттан уратыбыт диэн обычный оскуолаттан өссө интернаттаахпыт оҕолор холобура республикаттан барытыттан кэлэн республика таһыттан кытта кэлэн үөрэнэ сылдьар оҕолордоохпут. Аны ол университет иһинэн интернат баар толору хааччыйыылаах. Вот. Бары барыта баар эбит диэппиккэ дылы үөрэнээччилэр туох баар туһаны барытын ылыналлар эбит бэйэлэригэр. Ону ити үөрэх таһынан өссө чинчийии туга биһиэхэ хайдах маннык обязательно диэххэ сөп дуо? Оҕолор бэйэлэрэ проектарын сайыннараннар салҕыы оҥороннор эбэтэр саҥа хайысханы таланнар бу икки сыл иһигэр ситиһиилэрэ олох элбэх буолар. Араас конкурстарга, конференцияларга кытталлар. Уонна билигин бу онус класстан оҕолору барыларын олимпиаднай туха кытыннарабыт. Олимпиадаларга бу бэйэлэрин талбыт хайысхаларынан. Ну, холобура, Северо-Восточный федеральный университет бэйэтэ олимпиада ыытар СВОШ диэн дии. Ол онно холобура кыттан призер, кыайыылаах буоллахтарынан холобура биир кэлим экзаменин туттарбакка эрэ киириэхтэрин сөп холобура. Бу үрдүк баалы ылан киирбит оҕолор стипендиялаах буолуохтарын сөп. Уопсайынан бу манна университетка үөрэнэн ити эбии уже эрдэттэн университет эрдэттэн уже университет тугун быраабылатын уже билэн олорор оҕолор бэлэм университет любой университетка киирдэхтэринэн үөрэнэр таһымнаах уже бэлэм буолаллар. Ол олус үчүгэй. Дьэ билигин үөрэнээччини кытта кэпсэтиэххэйиҥ. Михаил Син онус кылааска үөрэнэҕин. Хайдах туттарсан киирбиккиний тус бэйэҥ? Мин хайын иккис потокка киирбитим. Бастакы уонна иккис потокка арахсар. Бастакы поток ОГЭ иннигэр, то есть мартка этибатта. Онон иккис поток хайын ОГЭ кэннэ. Ол онно киирэрбэр улахан долгуйуу суоҕа То математикабар улахан баал уже ылбытым. Вступительныйга, вступительный экзаменнардахтар. Профильный уонна русский язык. Онно информатика. Онно информатика. Информатикабар эмиэ үрдүк баал. Ол иһин класспар эмиэ хаамы үрдүк бааллаах сылдьабын. Эрэллээх этим киир. Наһаа үчүгэй дии. Хайдах бу маннык лицей баарын билбиккиний? Бу иннинэ уонна ханна үөрэнэ сылдьыбыккыный? Бу иннинэ Бүлүү улууһугар, Бүлүү куоратыгар Геннадий Семенович Донской аатынан иккис орто оскуола үөрэнэ сылдьыбытым. Сунс туһунан билбиппэр Сунска билигин тохтаахпыт выпускниктаахпыт Аял диэн иэн класска үөрэнэ сылдьыбыта. Мединститутка үөрэн. Ол кинтэн билбитим Сунс диэн. Уонна тоҕо киирэхпин баҕарбыппыный диэн. Үөрэнэ сылдьаран тохсус класска математиканы үчүгэйдик биэрэн ылтым. Ахсыс класска улаханнык лаччабын хоҕа. Ол иһин профильнай математика тутарыахпын наада диэн токуйдаммытым. Ол мен ханаабар Дьокуускайга улахан үчүгэй бастыҥ лицей СУНС диэн талбытым. Уонна ОГЭ кэннэ хайын туттарса бардым. Оччоҕуна хас даҕаны үөрэх кыһатын көрдөҕүҥ дии билиталаргар дии. Наһаа үчүгэй дии. Онуоха билигин кылааскытыгар хаскытый кылааһыҥ туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатыаҥ да? Билигин биһи кылааспытыгар хүрбалтыбыт. Бары үчүгэйдэр. Тохта куһаан диэбиппин. Күүстээх оҕолор бааллар. Кинилэри кытта хакатоҥҥа барааччыбыт, хороҕор бэйэ-бэйэбитин кытта оонньооччубут хакатоннарга. Успейдан өссө венчурскай, венчурнай оонньууга кытта. кыттыбытым. Ити цифровой алмаастан. Отон тус бэйэҥ маннык интириэһиргиир, чинчийэр тиэмэлээххин дуу? Аха, бар. Ол информатика, программирование практикатыгар биир учууталлаахпыт. Ол кини ИМИга туох үөрэнэр? Магистратура. Машинное обучение туга. Ол ну бэм нейросеть туһунан туох туһунан билиэхпин баҕарабын билиһин киниэхэ руководитель кинимиэхэ руководитель буолтун сылдьар билигин. Инники былааннарыҥ туһунан кэпсээ эрэ. ЕГЭ-ҕэ ханнык предметтэри туттараҕын, ол кэннэ ханна туттарсыаххын баҕараҕын? А, мин ЕГЭ-ҕэ информатика туттарым бастыҥ дьолунан уонна профильная математика. Нуучча тыла бэһээт уонна физика туттарыах баарбын. Ити шанс ылаары Москваҕа Бауман университетыгар. Наһаа үчүгэй баҕа санаалаах эбиккин барыта туоларыгар баҕарабыт уонна үөрэххин бүтэрэн иҥин бараҥҥын ханнык специальноска бэйэҕин көрөҕүнүй ханнык идэҕэ? Мин информатикаҕа туох сфера баар? Дата аналитика диэн. То есть улахан информациялары проверкалыыр, анализируйдуур. Эбэтэр ол же нейросеттары оҥоруохпун сөп машина машина бардахпына. Олох аныгы кэм сиэринэн эбитти. Эйиэхэ туох баар үчүгэйи баҕарабыт, туох баар былааннаабытыҥ барыта олоххо киирэригэр. Дьэ, Татьяна Семеновна, түмүккэ дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕар туттарсыан баҕалаах оҕолор көрөн олороллоро буолуо, төрөппүттэр көрөн олороллоро буолуо, эһигини кытта хайда билсиэхтэрин сөбүй уонна туттарсыы хаһан буоларый? Биһиги лицейбит университет иһинэн кампуска Кулаковского 48 бар. Бастакы кулун бастакы күнтэн докумуоннары тутан хаҕалыыбыт. Онно каникул кэмигэр сүүрбэ биирис чыһылаҕа день открытых дверей буолуохтаах. Ол кэнниттэн сааскы оскуола тэрийэбит оҕолорго, туттарсыан баҕалаах оҕолорго. Онтон уже туттарсыы хаҕаланар. Каникул кэмигэр туттарсан бүтүөхтээхпит. Аны бу бастакы поток диэн ити бу Миша өпкэттэ бастакы поток баһааска каникул кэмигэр буолар. Иккис поток куппулаана ити ОГЭ кэнниттэн бэс ыйын бүтэһик нэдиэлэтигэр буолар. Аны ити туохха интернетка сайтпытыгар барыта быраабыла барыта такыаҕа. Бу күннэргэ барытын хайаан бэлэмнээн ыйыахпыт, ону көрүн. Кэлин Кефеҥҥа 355 А кабинетка. Дьэ, онон күндүгүрөөччүлэр Сунц СФУ диэн суруйуҥ бэйэҕит интернеккытыгар уонна куйаар ситимҥитигэр уонна киирэн барытын сиһилии билсиэххитин сөп. Ыалдьыттарга улахан махтал эһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар уонна эһиил буолар үбүлүөйдээҕи тэрээһиннэргит үрдүк таһымҥа ааһалларыгар уонна саамай сүрүнэ биһиги оҕолорбут, үөрэнээччилэрбит мэлдьи ситиһиилэринэн үөрдэһэр тыннар. Махтал буолуохтун. Махтал. Дьэ, ханнык баҕарар киһи элбэх харчылаах буолуон баҕарар. Ол эрээри биһиги ортобутугар баай харчыны чэпчэкитик оҥорор дьон аҕыйах. Ол иһин харчыны сатаан оҥорор эрэ дьон байаллар диэн өйдөбүл үөскээбит. Сүрүннээн ити сөп, үлэлиир, сатыыр, кыайар-хотор киһи харчыны да оҥорор буоллаҕа. Ол эрээри сорохтор сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үлэлээн тахсаллар да, байбыттара хомойуох иһин көстүбэт. Онон Харчыны хайдах тардар туһунан тэттик сүбэлэри истиэххэ Дьуллус Иванов сюжетыгар. Харчы энергия. Дьигинэн харчы диэн кумааҕы эрээри, харчыга олус элбэх киһи санаата-оноото, иэйиитэ иҥмит буолан, эргийэ турар күүстээх энергияҕа кубулуйар. Улахан харчы, улахан энергия. Бу энергияны уйар эрэ киһи байар-тайар кыахтаах. Онон бастаан туран харчыга сыһыаммытын уларытыахтаахпыт. Баай дьон атыннык толкуйдууллар. Баар балаһыанньаҕа куһаҕан өттүн буолбакка, үчүгэйин булан көрөллөр, санааларын түһэрбэттэр, хаһан да ыксаабаттар. Харчыны матайдыыр бары охсор туһунан буолбакка, хайдах элбэтэр, харыстыыр туһунан толкуйдууллар. Онтон дьадьаҥы киһи ытанар-сууланар, дьону үөҕэр, ордургуур, бэйэтин туох баар сыыһатыгар атыттары буруйдаахтар дии саныыр, эппиэтинэһи бэйэтигэр ылыммат. Фэн-шуй Кытайдар тыһыынчанан сылларга фэншуйу туһаналлар. Азия улахан куораттара Сингапур, Гонконг фэншуй быраабылаларынан тутуллубуттар. Фэншуй ирдэбилинэн дьиэҕэ соҕуруулуу-илиҥҥи хайысха баай-дуол зоната. Бу муннукка куруук ыраас уонна сырдык буолуохтаах. Харчыны тардар маллары, кыһыл лиэнтэлээх кытай харчытын, манньыаты ытырбыт баҕаны, күндү таастардаах шкатулканы, чарапаахы, дракон, кыһыл көмүс, балык, слон, ат фигуркаларын, харчылаах мас үүнээйини онтон да атыны уурталыахха ыйыахха сөп. Түннүк сиэркилэ дьиэҕэ мэлдьи ыраас туруохтаах, киирэр аан хоһо бөҕө суох ыраас буолуохтаах. Фэншуйга сиэн эргиэ диэн өйдөбүл баар. Дьиэҕэ сиэн эргиэ көҥүллүк эргийэр буоллаҕына, бу дьиэҕэ баай-дуол, дьол уйаланар. Барыс ылар, дохуоттаах дьыаланы үүнэр ыйга саҕалыыр ордук. Онтон эргэрбит алдьаммыт маллары ый кыччыыр кэмигэр бырахтахха, саҥаҕа миэстэ тахсар. Бит-билгэ былыр-былыргыттан дьон харчыга сыһыаннаах бити-билгэни итэҕэйэр, туһанар. Ол ханныктарый? Остуолга кураанах иһиттэр, вазалар, бытыылкалар туруо суохтаахтар. Ол оннугар ыскаапка ууруҥ эбэтэр тугунан эрэ толоруҥ. Кухня остуолугар күлүүһү уонна харчыны уурумаҥ. Остуолтан ас тобоҕун илиигитинэн сотумаҥ, таммалыы турар алдьаммыт кырааны оҥоруҥ, уопсайынан алдьаммыт, хайдыбыт малы быраҕан иһэр ордук. Киэһэ күн киирбитин кэннэ дьиэни харбыыр, бөҕү таһааран быраҕар куһаҕан. Саҥа дьиэҕэ киирэргэ куоскаҕыт суох буоллаҕына бастаан манньыаты быраҕыҥ. Тимэҕэ түспүт алдьаммыт сиэптээх таҥаһы кэтимэҥ. Үстэ бырахтаммыт таҥаһы олох кэтиэ суохтааххыт. Уопсайынан эргэ таҥаһы кэтии, дьадьайыы бэлиэтэ. Харчым суох диэн муҥатыйыы эбэтэр байдым дии-дии харчыннан көөчүктэнии киһиргиэ суохтааххын. Иэһи сарсыарда биэрэр ордук, боруокка туран эрэ харчыны биэримэҥ уонна ылымаҥ. Кошелектаах суумканы сиргэ уурумаҥ. Маҕаһыыҥҥа харчыны кассир илиитигэр ууран биэримэҥ, ону кытары эниэргийэҥ барсыа. Харчы добоҕун, ол эбэтэр сдачаны ыларга илииттэн ылыахха сөп. Ити барыта харчы энергиятын кытта сыһыаннаах. Кыра да харчы кэллэҕинэ, махталлаах буолуҥ. Харчы ытыктабыллаах сыһыаны эрэйэр. Браво! Сарыада хомус ансаамбылын толоруутугар Айгыр силик айылҕа диэн ааттаах дьүһүйүүнү көрөн-истэн аастыбыт салайааччы Агафья Ефремова. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу биһиги ыалдьыттарбыт бүгүн анаан-минээн Горнай улууһуттан Бэрдьигэстээхтэн айаннаан кэллилэр. Дьэ уонна кинилэр бары биэһин плюс диэн ааттаах аҕам саастаах дьон оскуолатын дьоно-сэргэтэ буолаллар. Оттон бу оскуола бэйэтин үбүлүөйүн бэлиэтиир быйыл ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ, ол курдук Петр Авакумов ти Петр Авакумов аатынан Бэрдьигэстээх модельнай киин бибилэтиэкэтин ааҕааччыны кытта үлэҕэ сэбиэдиссэйэ Лена Саввинова, Биэһин плюс аҕам саастаах дьон оскуолатын салайааччыта Эмма Петрова уонна Биэһин плюс аҕам саастаах дьон оскуолатын старостата Оксана Татаринова. Үтүө сырдынан. Бастатан туран ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит үбүлүөйдээх сылгытынан наһаа үчүгэй талааннаах дьоммутун-сэргэбитин көрөммүт сэргэхсийдибит диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онуоха дьэ Лена Григорьевна кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха дии. Бу оскуола хайдах тэриллибитэй историятыттан? Бу оскуола 2018 сыллаахха тэриллибитэ. Ол төрүөтүнэн буолбута били алтынньы ыйга аҕам саастаах дьоннор декадалара буолар дии. Ол онно биһиги библиотекабытыгар аҕам саастаах дьоннорго школа компьютерной грамотности тэрийбиппит. Онно сүрдээҕин элбэх аҕам саастаах дьоннор кэлэн кыттыыны ылбыттара уонна бу наадалаах эбит диэммит биһиги оччоҕуна библиотекабытыгар маннык оскуола тэрийиэххэйин диэн сүбэлэһэммит. тэрийиэххэ диэн ханаалыммыппыт уонна биһиги опытла диэн бу манна Дьокуускай куоракка эмиэ үһүс көлүөнэ оскуолата бар дии. Ол онно кэлэммит кинилэр үлэлэрин-хамнастарын билсибиппит, туох куруһуоктар үлэлииллэрин диэн. Уонна оттон дьэ былааннааммыт, торумнааммыт биһиги бу оскуолабыта хайаан да халайааччылаах буолуохтаах диэммит, бу биһиги абонемент салаатыгар үлэлиир библиотекарбытын Эмма Георгиевнаны анаабыппыт уонна оттон куруһуоктарбытын биллэрбиппит. Сүрдээҕин элбэх киһи кэлбитэ. Аҕам саастаах дьоннор уонна эмиэ Мухаммад председатель диэн тэрийбиппит. Онно педагогическай үлэ бэтэрээнэ Кривошапкина Мария Николаевна буолбута. Дьэ ити күнтэн саҕалаан биһиги оскуолабыт олох бу 10 сыл устан тухары тигинэччи үлэлээн кэллэ. Уонна биһи оскуолабыт уратытынан диэн биһиги ыытар куруһуоктарбытыгар куруһуоктарбыт барыта босхо олох буор босхо манна үөрэнэллэр ол саамай уратыбыт буолар дии саныыбыт. Бу пенсияҕа олорор дьоннорго олох табыгастаах диэн. Уонна биһиэхэ бу оскуолабытыгар ыытыллар куруһуоктарга салайааччылар оҕону эбии үөрэхтээһин кииниттэн, оҕо искусствотын оскуолатыттан уонна норуот маастардара, педагогтар, пенсияҕа олорор урут үлэлии сылдьыбыт педагогтар үлэлииллэр уонна культура үлэһиттэрэ үлэлииллэр. Онон биһиги оскуолабытын юбилейын дьэ күн хассын бэлиэтээри олоробут. Ол туһунан кэпсэтиэхпит өссө. Дьэ, Эмма Георгиевна, эйигин салайааччынан анаатылар. Эн хараххар хайдах этэй барыта? Отон аан бастаан 2018 сылга тэриллибитигэр биһиги, конечно, аҕыйах соҕус этибит, аҕыйах туох дьарык баар этэ. Ону боллотон бу биһи бэйэбит библиотекардар инициативабытынан бу таах дьоннор дьиэлэригэр олорон хаалбатыннар, хаастаах дьоннор пенсияларыгар тахсан диэммит бу оскуоланы түргэн баайдык тэрийэр охсуоппут. Аан бастаан биһи просто били аҕыйах кружоктаах этибит. Онтон буола чече элбээн, элбээн, билигин уже элбэх кружоктаахпыт. Араас хайысхаҕа? Араас хайысха биһи туохтук дьарыктыыбыт. Айар талааннара олох эпиккэ диэри. Отон оннук, оннук. Бу билигин буоллаан бу 2025 26 үөрэх сылыгар биһиги 11 кружок үлэлэтэ Манна буоллатон цифровой грамотность бар, образовательный курс. Правовой поле пенсионеров бар эмиэ образовательный курс. Баайы круга бар, магия макраме бар, уруһуй круга бар. Бу симэх диэн дьахтар киэргэлин оҥороллор коронкаттан. Онно буолла кырдаантан тигии бар. Онно буоллаан туох национальный быышапка диэн, сахалыы быысапка диэн бар. Ой, наачуй диэн. Бу манна олох бары наһаа көхтөөхтүк сылдьаллар. Бары олох үөрэ-көтө биир дьиэ кэргэн буолбуттар уже. Бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, бэйэ-бэйэлэрин уже бэккэ билэллэр, үөрэнэн уже. Быйыл буоллаан бу 2025 сүүрбэ биһи үөрүүбүт диэни биһиэхэ быйыл олох били хаҥа пенсия тахсыбыт эдэркээн пенсионердар кэллилэр. Били 10 сыл быһа сылдьыбыт, били уже бээлэрэ уже үөрэнэн, бээлэр билин биһиэхэ кружок биэрэ сылдьаллар. Бу маннык оскуола баара дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу биэрэрий эн көрөргүнэн? Отон били таах дьиэҕэ олорон хаалбаттар, аҕам саастаах дьоннор, кинилэр кэлэн, кэлэн манна биһи тэрээһиннэрбитигэр сылдьаллар. Биһи библиотеканы аһа элбэх тэрээһин ыытабыт, бу акция диктант бөҕөнү ыытабыт, тэрээһин бөҕөнү ыытабыт, здоровье сберегающий разные тэрээһиннэр буолаллар. Онно барытын наһаа көхтөөхтүк кэлэн кытталлар. Доруобуйаҕа даҕаны үчүгэй буоллаҕа. Конечно, доруобуйаҕа да Уонна били библиотеканы кытта олох ыкка үлэлиибит. Кинилэри бу аҕам саастаах дьон школата, уонна библиотека. Олох ыкка үлэлиибит. Барыта библиотека дьиэтигэр да? Барыта библиотека. Специально прокреатив диэн хостоохпут. Онно бээлэри кэлэллэр, дьарыктаналлар. Дьарыктарбыт буола барыта расписаниеннан бараллар. Бэйэбит журналлаахпыт. Онно буолла били бээлэри кэлэ-кэлэ дьарыктана-дьарыктана временнэн кэлэннэр бара тураллар. Оннук понедельниктан пятница Базаҕыт үчүгэй. Базабыт үчүгэй. Иистэнэр машиналардаахпыт, оверлоктаахпыт, туох коверлоктаахпыт, паровой утюгтаахпыт. Ый, паровой утюгка тиийэ. Олох барыта хааччыллан турар эбит дии. Биһит 2018 сыллаахха тон бу школабытын тэрийэттаны коммерческая уох тэрилтэ буолбуппут. Ол туһунан өссө кэпсэтиэхпит, кылгас угуйка бардыбыт, саҥа чааска көрсүөхпүт. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа чааһынан бука барыгытыгар үгүрүсүгүрү тиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун эһиги саха телевидениетигэр саҥа күн биэриини көрөҕүт. Мин ыытааччы Аскалон Сэминэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Туруҥ туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаннын. Дьэ, саҥа чааспытын биһиги ыалдьыттардаах көрсөбүт. Санатабын биһиэхэ Биэһин плюс диэн ааттаах Бэрдьигэстээхтэн аҕам саастаах оскуола дьоно-сэргэтэ кэлэн олороллор. Быйыл үбүлүөйдээх саастара буолар. Ол туһунан биһиги сиһилии кэпсии олоробут. Онтон кэпсэтиибитин салҕыахха. 2018 сылга. 2018 сылга биһи коммерческай уох тэрилтэ буолбуппут. Онтон ыла били туох проект суруйан дьарыктаммыппыт. 2010 сылга тэриллээт дааны биһиги ол ынкобаллыбыт дааны биһиги бастакы саамай проекпыт «Добро своими руками» диэн. Манна было создание тактильных рукодельных книг для слепых и слабовидящих детей диэни оҥорбуппут. Аха. Бу манна было биһи түөрт кинигэни таһаарбыппыт. Аха, манна было «Гуси лебеди» диэн баар этэ. Аха, «Тал-тал эмээхсин», «Веселый счет», онно быллаанын «Времена года». Четверть кинигэни таһаарбыппыт. Бу бэйэбит же бу школаҕа сылдьар аҕам саастаах дьоннор. Түөрт кинигэни туохтаан таһаараннар, тигэн таһаараннар бу проекпытынан буолла биһиги уже салгаабыппыт. Эһиилигэр буолла эбээ остуоруйалара диэн бу десад уһуйааннарыгар дьаммыт бу кинигэлэрбитин билиһиннэрбиппит, бэйэлэрэ же кэпсээбиттэрэ, оҕолор ынырык интириэһиргээбиттэрэ, сөхпүттэрэ, дьэ били остуоруйа кэпсэтэн, кинигэлэрин кэпсээннэр. Манна буола биһи ол ити проекпытын суруйарбытыгар буоллаан Горнай улууһун баһылыгын конкурһугар кыттыбыппыт. Онно 30 тыһыынчалаах субсидия ылбыппыт. Онон дьэ били аан бастаан биһи массыынабытын онон ылбыппыт. Онно ол таҥас ыламмыт дьэ ол кинигэлэрбитин оҥорбуппут. Иккис туохпут буоллаанын, граммыт буоллаан 2019 сыллаахха. Дьэ бу саамай улахан туохпут биһи ситиһиибит. Биһи буолла манна Российская Федерация президенин гранын ылан турабыт. Манна була «Мин сааһым, мин баайым» диэн проегынан кыттаммыт «Мои года, мое богатство». Манна була биһи 500 тыһыынчаны ыламмыт дьэ телевизор ылбыппыт улахын бая ол кэмҥэ ол телевизорбыт олох туох этэ тэрилтэ айыһуох этэ бу школа пятидесятка бар буолбута оны музыкальный инструмент ылбыппыт оны отон били улахан фестиваль тэрийбиппит улууска манна була били аҕам саастаах дьоннорго улахан фестиваль тэрийбиппит онно буллан туох нэһилиэктэртэн 400-тэн тахса саастаах дьоннор кэлэннэр ыллаан-туойан, үҥкүүлээн ааспыттара. Манна була фонд президентских грантов полон призтарбыт, бу плакеткаларбыт, эн барыта за счет фонда президентских грантов. Наһаа үчүгэй олох ситиһиилэргэ түгүс эбиттэр оннуттан оҕолор диэн ааттыыр эбиккин диэн наһаа үчүгэйдик. Кырдьык наһаа сылаастык иһиллэр. Онуоха дьэ Оксана Николаевна Эн бу оҕолор старосталара буолаҕын. Тус бэйэҥ хайдах кэлбиккиний бэйэҥ историяҕын кэпсээ. Онтон мин ити оскуола арыллыбыт сылыгар истэн бараммын сразу үүрэн кэлэн бу Эмма Георгиевнаҕа сайабылыанньа хоруйбутум. Уонна оттон ити кружоктарга бэйэбин боруобалаан көрөммүн отун хуруттарбытым барыларыгар. Ну, успейдыам дуу, успейдыам уоҕа дуу диэммин бэрэбиэркэлээммин киирбитим. Но барытын иһин успейдаабытым. Үчүгэйэ диэн сарсыарда өттүгэр били туох үлэлээбэт иккиттэн кружоктар хаҕаланаллар. Уонна иккиттэн киэһэ ол киэһэ алтаҕа диэри холобура сылдьаҕын. Онон үчүгэй үчүгэй сылдьарга үчүгэй. Оһуобай туох оттон бу уһуйааччыларбыт даҕаны бары маастардар игин наһаа үчүгэйдик иистэнэргэ да үөрэттилэр, кыбытыкка үөрэттилэр, быыстапкаҕа үөрэттилэр, оҕуруо да тиһэргэ үөрэттилэр, баайарга да үөрэттилэр. Уопсайынан күн талбыт туоҕум барыта били сынньалаҥҥа олорор, олох туохха олорор дьоҥҥо бу олус үчүгэй дьарыктар. Онон буоллаҕына таах олорбокко, бириэмэни таах ыыппакка бэйэн илиин дьоҕурунан уонна өйүн санаан били саппаҕыран олорботун туһугар бэйэн туохтаргын дьиэтээҕи салааттан сынньанан ити дьарыктарга сылдьар буоллахпыт дии биһиги. Онон күммүт наһаа үчүгэйдик ааһар. Олус үчүгэй мин олох биир бэйэм сөбүлүүбүн. Уонна староста буолар хайдаҕа эбитий? Төһө истигэннэрий оҕолор? Староста буолар оттон үчүгэй диэх. Оттон бары хастаах аҕын хастаах дьоннор буоллаҕа дии. Оттон ким эрэ үлэлиир, ким эрэ үлэ кэнниттэн кэлэр, ким эрэ туох кэнниттэн кэлэр. Ону быыс-арыт булан кэлэллэр. Оттон наһаа кыра оҕо курдук ону барыларын буойбаккын буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа дии. Аһа, туохтааҥҥын, көрөҥҥүн. Холобура, кэллэхтэринэ кэлэллэр, оттон быыстара арыттар иһин бэйэлэрэ аттарыналлар, аттарынан кэлэллэр. Онон үчүгэй. Аха. Дьэ уонна түмүккэ биир-икки тылынан үбүлүйдээҕи тэрээһиннэргэ тустарынан. Эппиппит курдук хассын тэрээһиммит, юбилейдаах тэрээһиммит буолаары турар. Ол курдук күнү быһа программа оҥоһуллан турар. Манна буоллаҕына төгүрүк остуол буолуохтаах. Бу активное долголетие тула кэпсэтии. Манна специалистар ыҥырыллан олороллор. Уонна ону таһынан нэһилиэктэртэн эмиэ бу аҕам саастаах дьоннор түмсүүлэрэ кэлиэхтээхтэр. Уонна олохтоох производителлэр быыстапка дьаарбаҥкалара уонна оттон хаамай биир биир улахан тэрээһиммитинэн бу биһиги оскуолабыт истээччилэрэ оҥорбут оҥоһуктарын быыстапката буолуохтаах. Кэрэ эйгэ умсулҕана диэн улахан быыстапка буолаары турар. Ол быыстапка арыллыыта. Ол кэнниттэн бу эҕэрдэ эйиэхэ оскуолабыт диэн торжественнай тэрээһиммит буолуохтаах. Онон биһиги инники былааммытыгар бу биһиги оскуолабыт үбүлүөйүнэн альбом таһаарар былааннаахпыт. Ой, наһаа үчүгэй. Дьэ, бу үбүлүөйдээҕи тэрээһиннэргит санаа хоту ис сүрэхтэн ааһалларыгар баҕарабын. Бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар улахан махтал буолуохтун, үүнүҥ-сайдыҥ, кэҥээн иһиҥ уонна кэскилгит өрүү үчүгэй уонна сырдык буоллун. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ саҥа чааска үктэммит дьон буоларбыт быһыытынан халлаан туругун кытта билсиэххэйиҥ, Сахабыт сиригэр халлаан туруга тахсар. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 16, илин эҥэр улуустарыгар 13, соҕуруу улуустарга 24, Бүлүү сүнньүгэр 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, арҕаа улуустарга 25, Халыман-Диир улуустарыгар 28, Дьааҥыга уонна хотугулуу-арҕаа улуустарга 29 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 22 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күнү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит, Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Саха сирэ информационный биирини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асадын. Аҕуан саастарга тиийбит Россия олохтоохторо кулун тутар ыйга пенсияҕа 9 аҥар тыһыынчаттан солкуобайы тахса эбиллиини ылыахтара. Маннык кэмэйдээх эбиллиини сааһыттан тутулуга суох бастакы бөлөх инбэлииттээх гражданнарга эмиэ көрүллүөҕэ. Маны таһынан үлэлии сылдьар Россия дьонун пенсиялара уурайбыттарын кэннэ үлэтин кэмигэр ыытыллыбыт индексациялары барыларын учуоттаан, хаттаан аҕаллыахтара. Социальнай пенсиялары индексациялааһын муус устар маҥнайгы күнүттэн былааннанар. Бырабыытыстыба сыллааҕы үлэтин Нам олохтоохторугар отчуоттаан саҕалаата. Толорор былаас улууска үс күн устата үс бөлөҕүнэн үлэлиир. Мунньахха олохтоохтортон ордук тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһа күүскэ турда. Анал байыаннай дьайыыга уолун сүтэрбит ийэ тулаайах хаалбыт сиэннэригэр босуобуйа хаһан көрүллэрин сураста. Нэһилиэнньэ эдэр өттө тутуу боппуруоһун көтөхтө. Спортивнай саала хаарбах туруктаах үлэлии турарын эттилэр, саҥа уһуйаан тутуута хаһан салҕанарын ыйыттылар. Хас биирдии ыйытыыга былаас үлэһиттэрэ хоруй биэрдилэр. Таһаамай баҕарарбыт диэн хаҥа десант тутуута. Үһүс оҕом сылдьарын саҕана бастакы свая түспүтэ. Билигин бэһис оҕом бүтэрэрэ чугаһаата десантын. Ол даҕаны десаппытын көрө иликпит. Правительствоттан син үчүгэй баада кэппиэттээтилэр, очеракка барбыт диэтилэр. Аха, ону чэ эрэнэ күүтэбит буллаайа хаҥа десант тутулларын. Саха сириттэн киирбит сэттэ тупсарыы бырайыага 420 мөлүйүөн солкуобай федеральнай үбү ылыаҕа. Ол курдук, түөрдэн алта саҥа уопсастыбаннай сынньанар сир быйыл республикаҕа олох инфраструктурата национальнай бырайыак комфортнай куорат эйгэтин тэрийии федеральнай бырайыагын чэрчитинэн үлэ ыытыллыаҕа. Маны сэргэ киин куоракка бүтүн Россиятааҕы куоластааҥҥа кыайбыт Юрий Гагарин аатынан искибиэрэ уонна Таалай күөл кытылын саҥардыахтара. Программа Алдан, Амма, Булуҥ, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Ленскэй, Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Таатта, Уус Алдан оройуоннарын эмиэ хабыаҕа. Аммаҕа өбүгэ ситимин быспакка төрүт дьарыктары сайыннарыы суоллара диэн улуус уус-уран тарбахтаах маастардарыгар, уустарыгар аналлаах төгүрүк остуол буолан ааста. Тэрээһин өрөспүүбүлүкэҕэ биллэриллибит култуура сылынан итиэннэ Болгуо тимиртэн саҕалаан диэн тимир уустарын быыстапкатын чэрчитинэн ыытылынна. Төгүрүк остуолга кыттааччылар аныгы кэмҥэ төрүт дьарыктары хайдах сөргүтэргэ, сайыннарарга бэйэ санаатын эттилэр. Итиэннэ хас биирдии хайысхаҕа түмсүү салайааччылара Амматааҕы историяны кыраайы үөрэтэр түмэл специалистэрэ ыытылла турар үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Кыһалҕалаах боппуруостарга тохтоотулар. Экспердэринэн Дьокуускай куораттан ойуулуур-дьүһүннүүр училищеттан кэлэн үлэлээтилэр. Кинилэр тимир уустарын быыстапкатын көрөн, ювелирдары, уустары, науканы кытта бииргэ алтыһан үлэлииллэригэр ыҥырдылар. Иккитинчи үрбүтүө тыллаахтан аҕалаатахпыт олоҥхо ыһыаҕар онно Амма тугу Бунуосов уруһуйдарынан сөргүтүүгэ онно кыттыспыппыт. Онно буоллаҕына начальник оҥорбуппут да хахалыы маннык бастыҥа. Онно буоллаҕына хайаабыппыт мээндигилэргэ буоллаҕына шөбэ маннык туох оҥорбуппут ыҥыыр оҥорбуппут. Эп үрүҥ көмүс эрэйдээх оннук курдук Ол иһин былаана оломтон хаалаан билин бабачааҥҥы оҕолору уонна хайыбыт оҕолорго биһи оҕолору көрдүүбүт талааннаах оҕолору биһин интэриэспит ол. Ол иһин былаана бу Амма чапчылҕаныгар наһаа оҕолор уус оҕолору үөрэтэллэр эбит ол онно ол онно кинилэри кытта соглашение түһэрсиэхпитин баҕарабыт. Дьокуускайга кулун тутар 5-6 күннэригэр эр дьон уонна дьахталлар ортолоругар национальнай многоборьеҕа республика чемпионатын ыытыахтара. Күрэхтэһии икки сиринэн ыытыллыаҕа. Манна уопсайа сэттэ көрүҥҥэ эр дьон, онтон дьахталлар биэс көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Манна ааттаах-суоллаах бөҕөстөр күөн көрсүөхтэрэ, бастыҥы быһаарыахтара. Саха сирин чемпионатын түмүгүнэн национальнай многоборьеҕа федерация кубогын иһин киирсэр кыаҕы ылбыт муниципальнай хамаандалар испииһэктэрэ тэриллиэҕэ. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас сылынан тахсар республика сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ. Эҕэрдэлэргитигэр киирэбит. Күндү кыра балтыбытын Александра Николаевна Постникованы бүгүн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, дьолу, айар үлэҕэр ситиһиилэри күүскэ-күүскэ сыллыыбыт, эҕэрдэни кытта бииргэ төрөөбүттэриҥ Тааттаттан Кэбээйиттэн диэн суруйбуттар уонна бу эҕэрдэни Санкт-Петербург куоракка ыыталлар. Махтал буолуохтун. Биһиэхэ Сииттэттэн эҕэрдэ кэлэр, тон иһитиннэрии. Бэһис сылбытын Сииттэбит нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ тохтоло суох анал байыаннай дьайыыга күүс-көмө буолан, ас-таҥас арааһын хомуйан ыыта олороллор. Ол курдук бу күннэргэ эмиэ Сииттэбит үтүө санаалаах дьоннорун көмөтүнэн баһыылкаларбытын ыыттыбыт, босхо таһаар уолаттарбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит диэн суруйаллар. Кырдьык, үтүө үтүөнэн төннөр, үтүөнү оҥоро сылдьыахха, биһиги уолаттарбытын өйүү, өйдүү туруохха. Күнү көрөөччүлэрбит кылгас угуйукка барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ булуҥ. Санаа хоту салаллар саамай астык күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун күндү таптыыр, ытыктыыр көрөөччүлэрбит саха телевидениетин саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ эһиэхэ анаан салгыы үлэлиир. Дьэ, биһиги сааскы маҥнайгы бырааһынньыкпыт чугаһаата. Түгэнин туһунан бука бары күн күбэй ийэлэри, эйэҕэс эбээлэри, кэрэҥ ардары эҕэрдэлиибит, кэлэн иһэр бырааһынньыккытынан. Уонна дьэ бу кэмҥэ Сахабыт эстрадатын ырыһыттара бастыҥ, бастыҥ кэнсиэртэрин эһиэхэ анаан бэлэмнииллэр. Олортон биирдэстэрэ Сэргэлээх уоттарыгар буолар алтыс чыыһылаҕа Арыйаан үбүлүөйдээх кэнсиэрэ. Онуоха кини кэнсиэрин иннинэ бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө Дохсун спорт уораҕайыгар сүрдээх үчүгэй футбол матчын оҥорон ыыппыт эбит. Дьол туһунан биһиги биир идэлээхпит Даайа Барашкова сырдатар. Эстрада ырыаһыта Арыйаан оҕо эрдэҕиттэн көҥүл тустуунан дьарыктанан, спорт эйгэтин этинэн-хаанынан билэр. Айар талаанын батыһан, билигин ыллам ырыатынан бар дьон кутун тутуон тутар. Арыйаан спорду уонна айар эйгэни тэҥҥэ дьүөрэлиир, чөл олоҕу көҕүлүүр эдэр, эрчимнээх ыччат. Медиа эйгэҕэ биллэр-көстөр атас доҕотторун түмэн, футболга бэрт сэргэх күрэҕи тэрийдэ. Вот, Ерхан побежал один болельщик Аркана. Бу аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр мин бу доҕотторбун, табаарыстарбын ыҥырталааммын бу спорт бырааһынньыгын тэрийэ сылдьабын. Футболга медиа-матч. Оннуттан айар киэһэм чэрчитинэн буолар. Табаарыстарбар махтаныам этэ бу курдук кэлэн өйүүллэригэр. Оннуттан спорду чөл олоҕу тутуһуохайын уонна пропагандалыахайын диэммин биир бэйэм ыҥырабын. Оннуттан биһи сыана эрэ артыыстара буолбатахпыт, биһиги бу маннык спордунан уонна чөл олоҕунан эмиэ тутуһабыт диэн чэрчилээх буолар. Гол! Беспрецедентный олох олох бу ол тухары наһаа Дьиннээх дьиннээх спортсмен курдук анандыбыт. Жестко сүүрдүм, хааны сүүрбэтэх сүүрдүм. Дьигинэ сиһим иим өлтөҕө. Сүрүөхтаадым, жестко сүүрдүм. Олох астыныбыт аай, доһуйдубут аай, оттон Арыйаан маннык тэрийбитигэр наһаастык. Спордунан дьарытынан уонна Арыйаан концеры хайаан даҕаны сылдьан диэхпин баар. После отдыха. Оһуобай интириэһинэй тэрээһин буолан ааста диэххэ наада. Бу бүгүн Аҕа дойдуну көмүскээччилэрин күннэрэ. Товарищеский медиа-матч. Шөбө бугуду подароктаах Ариан бэйэтэ шөбө токуйдаабыт уонна уолтары түмэн олус ураты күн буолла. Маннык тэрээһиннэр тубусайынан спортивнай тугу кытта дьэ культураны кытта ханна эрэ киэн холбоон оҥороллоро шөбө элбэх буолуон диэн баҕарабын. Оһуобай. Эргэхсийдибит. Аһары шөөнүү буолла. Тоҕо диэн сэттэ-сэттэ буолла дии. Аны туох да кэпсэтии суох этэ. Багола киллэр. Симак хитрик оҕодда төбөннөн кирээһин бар. Штрафнойта мин киллэрдимин да. Осынан еще кырыһыба багола кирдилер, оны битеге пенальтина. Ариан командата кыйбыта арый топпултан. Символический диye курдук. Маннык үнүттэн чөл олоҕу тутуһарга, оны уопсайынан маннык доҕордуһуу боларга Үчүгэй баайы. Кулун тутар алтыс күнүгэр айар киһэбэр бука барыгытын ыҥырабын! Бэрт сотору кэминэн биһиги Сахабыт сиригэр сүрдээх үчүгэй күрэс буолаары турар, ол курдук ыллыыр оҕо саас быйыл 30 сыла буолар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ. Ол курдук Көмүс дорҕоон ырыа устуудьуйатын салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Татьяна Окрокова уонна Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Наталья Руфова. Үтүө сырдык күндү ыалдьыттар, махтал бүгүн сырдык кэлбиккитигэр Хатастан анаан-минээн дьэ бу күрэс туһунан кэпсии кэллигит. Онуоха дьэ быйыл үбүлүөй 30 сыл диэн эппиккэ диэри биир улахан киһи олоҕо буллаҕа дии. Ол кэмҥэ төннөн ылыахха 30 сылынара өттүгэр барыта хайдах саҕаламмытай? 1997 сыллаахха Тускул култуура киинин иһинэн Ыллыыр оҕо саас диэн оҕолорго аналлаах ырыа күрэҕэ саҕаламмыта. Сөп, онно буолна буттун бэлиэтээн эттэххэ буолна мин бастакы гран-при буолбутум. Онон буллаҕына били бэйэм тугум курдук улааппыт конкурсум. Онтон үөрдэрэ диэн сылтан сыл аайы биһи кыттааччыларбыт элбээн иһэллэр. Бу 39 була быйыл 30 сылын хэп. 10 800-тэн тахса оҕо кыттыбыт. Республика араас улуустарыттан кытталар, куорат эрэ таһыттан буолбатах. Онон сылтан сыл аайы көрөөччүлэрбит, кыттааччыларбыт элбээн иһэллэр. Кыттааччылары кытта көрөөччүлэр эмиэ элбииллэр буоллаҕа дии. Онон бу ыллыыр оҕо хас били холобура оҕо тахсан ыллыыр эрэ буолбатах, онно бу ырыа сыанаҕа тахсаргар төһөлөөх элбэх киһи үлэлиирий да ырыа суруйааччы, хоһоон суруйааччы, бэлэмнээччи, сыанаҕа таһаарааччы. Ону таһынан оттон биһиэхэ Хатас нэһилиэгэр бу 30 сыл тухары биллэн турар бу куонкурус биэрбитэ элбэх. Холобура, сүрдээх элбэх иистэнньэҥнэр таҕыстылар. Дьиэ. Дьэ, аха. Бу ыллыыр оҕо саас, праздник терпсихоры диэннэр бааллар оҕолорго анаммыттар. Инньэ гынан биир сыах хайдах да кыайбат, Онон биһи ото 5-6 иистэнньэҥ бу конкурстарга иитиллэн таҕыстылар диэн. Ону эбиэтиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан оҕо ырыата куруутун маннык наһаа дэлэй буолбат. Инньэ гынан оҕо ырыатын суруйааччылар эмиэ холобура бааллар буоллаҕа дии. Ото ону, ону таһынан бу ыллыыр оҕо хаас конкурстан кынаттанан билигин ырыа эйгэтигэр сылдьар ырыаһыттар да бааллар. Билигин били Ол кыттааччылартан музыкальнай халайааччылар да бааллар. Онтон биһиги наһаа үөрэбит. Холобура, бу ыллыыр оҕо хаас кимиэхэ эрэ олоҕор били маннык туох суолталаах буолбутуттан. Тус бэйэҥ даҕаны тахсыбыт. Отоннук курдук. Оннук курдук. Ото хаамай олох киэн тутта кэпсиирбит холобура Григорий Тернецов олох бүтүн Арассыыйа этэргэ дылы тэбэр сүрэҕэр тиийэн бу аан дойду таһымыгар үлэлии сылдьар киһи биһи конкурспутугар ыллаан сүүрэн-көтөн долгуйан барбыта диэтэхпитинэ эмиэ кэпсииргэ наһаа үчүгэй. Дьэ Кирилл Матвеев да итини курдук ааттаталыахпытын элбэх элбэх аат ааттыахпытын сөп. Кирилл бастыга айар киһитин тэрийэригэр ыллыыр оҕо сааска хайдах кэлбитин туһунан наһаа иһирэхтик кэпсээбитэ, үчүгэйдик ахтар этэ. Дьэ, быйылгы күрэс туох уратылаах буолуоҕай? Быйылгы күрэс буоллаҕына уратыта диэн то үс күн буолар хэп икки конкурсный күн буолар ону таһынан буолана халайааччыларга халайааччыларга туох ыытабыт курсы ыытабыт били Бачча кэлэн айаннаан бараннар. Айаннаан кэлэннэр билиилэрин хаҥатан, били музыкальный колледж вокальный искусство кафедратын салайааччыта музыкальный халайааччыларга маннык үөрэх ыытар сөп. Уратыта диэн ол. Оннуттан биир саамай уратыта диэн мин студиям иитиллээччилэрэ, солистар үксүлэрэ Күннэй Уля Сергучева ырыаларын толороннор сыалай маннык улахан концерт көрдөрөбүт. Ваа, дьэ ити туһунан кэпсиэххэ эрэ Эрэ. Мин булаҕына маннык диэн кэпсиэхпин баҕарабын. Оҕоҕо ырыа талар олус эрэйдээх, били уустук оҕус буолар. Онтон бу уже хас да сыл буолла Уля ырыаларыттан маннык таламмын истэммин, буламмын, көрдөөн да бу хастаһаллааҕыта маннык дискэтин атыласпытым. Күннүк уурастыырап тылларыгар Уля айбыт ырыаларын Онтон хаҕалаан үөрэ маннык ол дискеттэн хаҕалаан маны үөрэтэн хаҕалаабытым. Онтон быйыл буланы күһүн бэлиэтии көрбүтүм. Олортон Хүрбэччи ырыаны үөрэппит эппин уопсайынан Уля ырыаларыттан. Сөп. Уонна бу кыһын буолна Уляҕа суруйбутум. Бу маннык концерт оҥороору гынабын диэммин. Тоҕо диэтэргэ уже дьиҥэр өссө элбэх этэ. Хүрбэ хүрбэ түөрт хас этэ, ону били концергэ били аҕыйатан биэрбитим. Аха, ол иһин били Уля онно үөрэ-көтө сөбүлэспитэ. Аха, уонна бу концерпитер кэлэн көрүөхтээх. Аха, уонна бэйэтэ шубаты киник диэн бэлиэтии көрбүт этэ. Били впервые зрительный залтан бэйэм ырыаларбын истэбин диэн сөп. Аха. Холобура, айар тутар киһиэхэ эмиэ өссө атын эйгэ аһыллан биэрэр буоллаҕа дии. Кини бэйэтэ буолбакка, бэйэтин таһыгар сылдьар дьон буолбакка, бу оҕо аймах кыра кыра эрдэҕиттэн ырыаҕа иитиллэр оҕолор то уо этэтигэр тиийэ баллар диэн оҕолорбут 16-тыгар. Аха, оннук уонна буоллаҕына оҕолор эмиэ кэтэһэ аҕай сылдьаллар, бэлэмнэнэ аҕай сылдьаллар. Уля буолана бу күн кэлэн оҕо эрдэ соҕус кэлэн били маннык оҕолорго үчүгэй баҕайы маннык туох беседа диэххэ сөп. Били ону кэтэһэллэр оҕолор били истээрилэр бэйэтиттэн. Илэ көрөөрүлэр. Илэ көрөөрүлэр. Тутан хабан көрөөрүлэр. Вот. Онутун бырайыак курдук ону үчүгэй баайтык оҥорбуппут. Били сыалын-хоругун били оҕолорго иһин биир саха ырыатын били үөрэтии, бу авторы кытары билиһиннэрии элбэх били маннык соруктардаах. Оны те үлэҕэ киһи бэлиэтии көрөрө кини ырыалара үксэ биһи классик суруйааччыларбыт классик бу поэттарбыт тылларыгар. Инньэ гынан тыла-өһө эмиэ барыта уурбут-туппут курдук дьэ били хоһоонньуттар иҥин ааттарын поэттар ааттарын да билиэхтэрэ буолла дьэ оҕолор сахалыы тылга өскө өйгө-санааҕа уһуйуллаллар буоллаҕа дьэ. Онон ити туга элбэх биһиэхэ биэрэр туга элбэх. Оннук. Дьэ, Наталья Ивановна, Эн бу тускулга үлэлээбитиҥ олох элбэх сыл буолла, олох култуура эйгэтигэр биир убаастанар, ытыктанар киһи буолаҕын. Дьэ, 30 сылы көрөн тураҥҥын туох диэн түмүгү этиэҥ этэй бу конкурс туһунан? Оттон 30 сыл диэн буоллаҕына, ити эн этэн аһарбытын курдук этэргэ дылы биир киһи бу үлэлиир-хамсыыр үйэтэ буолар буоллаҕа дии, улаатан хамсаан. Ону биһи оттон киэн туттабыт бу олоххо буолбут араас быһыыга-майгыга тохтообокко оннооҕор хамсык сылларыгар тохтооботоҕо заочно ыыппыппыт кэтэхтэн диэммит инньэ гынан бу били оҕо ырыата сайдарыгар саха тыла сайдарыгар биһиги олох итинник кылааттаахпыт диэн киэн туттан этэргэ дылы түөс мөтөйөн туран этиэхпитин сөп уонна ти этэр курдук хаҥа ааптардар биһиэхэ холобура детсадка үлэлиир Галина Ксенофонтова бу ырыа конкурстан холобура ситимнээн бэйэтэ сборниктаах холобура. Улахан махтал, наһаа үчүгэйдик кэпсээтигит. Бу конкурскут күрэскит наһаа үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабын. Уонна кырдьык оҕо талаана сайдарыгар биир бастыҥ түһүлгэ диэн эттэхпитинэ бука омуннааһын буолбата буолуо. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Махтал. Этэҥҥэ санаа хоту аасын. Күнү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйукка барабыт, ыраах тэйимэҥ биһини кытта бииргэ буолуҥ. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. 2028 сыллаахтан сири бас билээччи учаастагын сөргүппэтэҕинэ сүтэриэн сөп. Росреестр эбэтэр олохтоох салайыныы боломуочуйалаах органнара туһаныллыбат учаастактары бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Туттуллубат сир көһүннэҕинэ Росреестр 30 күн устата биллэрэр эбээһинэстээх. Салгыы сири былдьааһын үлэтэ ыытыллыаҕа. Саха сирин олохтоохторо Макс сыһыарыы нөҥүө быраастарга суруйтараллар. Сервис терапевт, педиатр, офтальмолог, акушер-гинекологка, стоматологка, хирургка уонна да атын быраастарга суруттарар кыаҕы биэрэр. Номнуо 19 тыһыынчаттан тахса сурутуу киирбитэ биллэр. Ону таһынан мессенджер сурутуу ис туругун толору көрдөрөр. Итиэннэ больничнай лииһи сабар кыаҕы эмиэ биэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ 2 тыһыынчаттан тахса больничнай лиис оҥоһулунна. Күүс, маннык ааттаах бырайыак Горнай улууһун өрт орто оскуолатыгар саҕаланна. Оскуола выпускнига Дьокуускай куоракка олорор урбаанньыт Ньургун Пахомов бу саҥа бырайыагын үөрэммит кыһатын үбүлүөйүгэр анаата. Манна үөрэнээччилэр биэс хайысханан бэйэлэрин тургутан көрүөхтэрэ. Ол курдук, үтүө дьыалаҕа, урбааҥҥа, үөрэх эйгэтигэр итиэннэ араас таһымнаах күрэхтэргэ, кэмпириэнсийэлэргэ, онтон да атын тэрээһиннэргэ кыттыылара баалынан ааҕыллыаҕа. Сонун саҕалааһын ситиһиилээх, сыаллаах-соруктаах бары өттүнэн сайдыылаах ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарарга туһуланар. Онтон түмүгү учууталлартан итиэннэ нэһилиэнньэттэн турар дьүүллүүр сүбэ бэс ыйыгар таһаарыаҕа. Манна бырайыак ааптара үс кыайыылаахха бэйэтэ олохтообут харчынан бириэмийэтин туттарыаҕа. Бэһистэн он биирис кылааска дылы үөрэнээччилэргэ народная премия күүс диэн анаатым. Ол премия чэрчитэ диэн буолар оҕо бэйэтэ бэйэтин сайыннарыытыгар, үтүө санааннан салайтаран сырдыкка үктэнэригэр уонна та үөрэҕин эмиэ хайыннарарыгар самое главное диэханыбын киһи күүстээх буоларыгар лучшая версия себя туруоруохтаах күнтэн күн сайдан иһиэхтээх бэйэтэ хаҥаны боруобалаан хаҥаны айан хаҥаттан хаҥаҕа үктэнэн киһи бэйэтин тупсарынан истэҕинэ эмиэ баала биллэр уонна ол түмүгүнэн онтон бастакы иккис үһүс миэстэҕэ туспа бириис ананыаҕа 5000 километри уҥуордаан, муҥура суох Арассыыйа бырайыак Халымаҕа тиийэри сорук туруорар. Бүтүн Арассыыйаттан сүүрбэттэн тахса айанньыт биир сыаллаах түмүстэ. Айан быһыгар Саха сирин кэрэхсэбиллээх сирдэригэр тохтуохтара уонна хоту сир култууратын күннээҕи олоҕун кытары билсиэхтэрэ. Айанньыттар түөрт хайаны сэттэ өрүһү туоруохтара. Экспедиция хотугу климат устун киэҥ айаннарын туһунан документальнай киинэннэн түмүктэниэҕэ. Уопсайынан историческай миэстэ дьон элбэх буолар. Тиикси да буллун, Гуськуйга буллун, Депутатскай буллун, Хаандыга буллун, Теплый ключ буллун, барыта барыта музейдаахпыт ол сиригэр. Онно самое главное диэтэххинэ этнокультурный диэн экспедиция курдук буолан хаалар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги биһигини кытта Костякпыт юкагирдары кытта, эбиэннэри кытта, чукчалары кытта, сахалары кытта обязательно буолар. Бүгүн бастакы тохтуур миэстэбит Чөркөөх музейа буолар. Ол иһин часовбут үчүгэй буллун, таҥара көмүрүстүн. Чэпчэтиинэн туһанааччылар культура тэрилтэлэригэр босхо сылдьыахтарын сөп. Инбэлиит дьон, устудьуоннар элбэх оҕолоох ыал уонна биэнсийэлээхтэр кулун тутар маҥнайгы күнүгэр диэри МАК сыһыарыыга цифровой ID туһанан култуура тэрилтэлэригэр босхо эбэтэр чэпчэтиини туһанан сылдьыахтара. Маннык тэрилтэлэргэ музейдар, театрдар, концертнай былаһааккалар уонна култуура сынньалаҥ кииннэр киирэллэр. Акция дьиэ кэргэн президент национальнай бырайыагынан ыытыллар. Итиэннэ көхтөөх кыттааччылар култуура тэрилтэлэригэр биллэр эбийиэгэ хаартыскаҕа түһэрэн анал акцияҕа кыттыахтарын сөп. Кыайыылаахтары кулун тутар сэттэ күнүгэр быһаарыахтара. Сонуммут итинник салгыы тылы биир дэлээхтэрбэ биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспаҕа махтанабыт, биһиги эфирбитин эһиэхэ анаан салгыы ыытабыт. Сунтаарга алта норуодунай ааттаах ансамбллар, коллективтэр бааллар, онтон биирдэстэрэ Түһүлгэ үҥкүү ансамбла буолар. Манна 127 оҕо уһуйуллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ отчуоттуур кэнсиэртэрэ буолан ааста. Онно биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова Кобельянова сырытта. Үҥкүү хайдахта курдук элбэҕи кэпсиир эт-сиин хамсаныытай. Хас биирдии үҥкүүһүт иэнигийэн үҥкүүлээн бардаҕына, киһи ол туруктан астынар, дуоһуйар, сүргэтэ көтөҕүллэр. Түһүлгэ. Түһүлгэ народнай үҥкүү ансамбла отуттан тахса сыл аннараа өттүгэр төрүттэнэн Анатолий Ермолаев, Екатерина Гомбоева, Василина Слепцова, онтон да атын үҥкүү халааччылардаах үлэлээн кэлбит ансамбл. Аҕыйах сыллааҕыта Матрена уонна Иван Лазаревтар баһылаан-көһүлээн үлүгэрдээх үлэни, хайдыыны аҕаллылар. Түһүлгэ народный фольклорный үҥкүү ансамбла 19 сыллаах тэриллибитэ. Онно ким Анатолий Петрович Ермолаевтан бэйэме биир хүдү киһибит, талааннаах киһибит тэрийэн хаалларбыт ансамбла буолар. Кинилэр 19-ка тэриллэн баран тоҕуон сылга уже народный буолбуттар этэ. Хомойуох иһин Анатолий Петрович биһиги киптэн бутурутаата тураабыта. Икки тыһыынча сүүрбэккэ сыллаахха пандемия кэнниттэн туох үсүлэттэр ыспаат булар кэмигэр ити Матырыйана Уйбаан Лаһараптары мин кэпсэтэмин ыҥырабын манна кэллэрэн билин бу түһүлгэбит икки саҥа тыыннанна. Наһаа элбэх оҕо сылдьар буолла. Бу оскуола иннинээҥи оҕолор аҕалаан билигин түөрт группаннан 127 оҕо дьарыктанар. Мотила Панины Дьаархаҥҥа Одун үҥкүү ансамбла холбообута. Ол кэннэ кииҥҥэ иккиэн кэлэн олохсуйан, түһүлгэни халайан, олус элбэх үҥкүүһүтү уһуйдулар, үҥкүүнү арыйдылар. Биһи хаамай ыалбыт диэн Сергей Афанасьевич Зверев кыыл үҥкүүлэрин үйэтитии, уонна араас хакалы үҥкүүлэри, ону таһынан араас норуоттар үҥкүүлэрин эмиэ туруорабыт. Строгай соҕустук тутабыт, маннык атаахтаппакка. Бээлэрэ сөбүлээн сылдьаллар оҕолор. Биһи улахан хитиһилэрбит ото бу көрө көрдүк выставка таһаардыбыт дьон көрөн ханна кыттыыппытын көрдүм биллин диэн. Улахан ситиһилэрбититтэн ото бу Хунтар Батыһыаҕа, республикаҕа, Москваҕа бараммыт кыттаммыт ото кылаан кыайыылаах буолан кэлбиппит. Онтукабытынан киэн туттабыт. Отаһаамай түһүлгэ үлэлиирэ диэн оҕолору түмэбит, бэйэбит уже туспа ыал курдук бииргэ хамсыыбыт. Түһүлгэ сыл аайы отчуоттуур кэнсиэри тэрийэр буоллаҕына, быйыл сыл саҕаланта Сунтаар дьонугар үҥкүү бырааһынньыгын бэлэхтээтилэр. Манна 127 уһуллааччы кыттыыны ылан, кыралыын, улаханныын үҥкүү арааһын көрдөрдүлэр. Кыыл уолун үҥкүүтүттэн саҕалаан нууччалыы, бурятскай, турецкай уонна саамай көрөөччү сөбүлүүр үҥкүүтэ монгольскай үҥкүүлэрэ ытыс үрдүгэр буоллулар. Оҕолор ансамблларын олус таптыыллар, умсугуйан туран күн аайы дьарыгыраллар. Бу билигин сотору чороонноох үҥкүүнү үҥкүүлээри турабыт. Түһүлгэ сылдьарбын олус сөбүлүүбүн уонна ынырык элбэх араас үҥкүүлэри үөрэппитим. Иһин элбэх үҥкүүнү үөрэттим, бүгүн үҥкүүлээри сылдьабытым. Дети Азии бараһдьыыппыт сүүрбэ төрдүс сылга хайын. Би обычно народная, он на ту үҥкүүлээччи современный идем курдук. Үҥкүүлүүрбүн олус сөбүлүүбүн. Төрдүс сылым уонча үҥкүү үҥкүлүүбүн. Мин түһүлгэҕэ уже үһүс сылым. Хаамый хөбүлүүр үҥкүүлэрим туох нуучча үҥкүүтэ. Турецкай. Мин хаамый хөбүлүүр үҥкүүлэрим монгольский уонна современный. Мен уже үҥкүүгэ икки сылдьабын. Уонна мин хөбүлүүр үҥкүүм монгольскай диэн ата. Самый сөбүлүүрүм Пока что татарская, а, как там, турецкой. Түһүлгэттэн эҕэрдэ! Хас нүөмэр аайы эҥинэ дьикти кэрэ таҥастар, имигэс хамсаныылар, кэрэкэ көстүүлэр. Манна сүрүн күүс төрөппүттэр буолаллар. Кыыһым быйыл хаҥабастык ыһылын сылдьар, иккис класс. Вот русский народный танецтарыгар бэлэмнэнэһэллэр. Иккин көйгөн күлүү. Аха, улахан уолум эмиэ Үҥкүүлүөхтээх дьэ. Үчүгэй ба. Бэйэм туйахпын хатарар. Түһүлгэҕэ оттон мин оҕом сылдьар уонна иһиэним сылдьар. Былырыыҥҥаттан оттон кыыһым иккис сылын дьарыктана сылдьар, хиэним быйыл киирэн кырал бөлөхтөргө сылдьар. Ото бу үҥкүүннэн дьарыктанар кыыс оҕоҕо олус үчүгэй наадалаах, онно үчүгэй дии саныыбын. Үҥкүү түһүлгэтигэр сылдьыбыт эрэ барыта кэрэни көрөн кэрэхсээтэ, үҥкүү кэрэ алыбыгар ылларда, үҥкүүһүттэри кытта өрө дайым баҕарда. Концерт биир тыынынан үрдүк таһымнаах үҥкүүлэри көрдүбүт. Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола ситим үҥкүүтүн көрөммүт олуһун диэн астынныбыт. Уонна бу Сунтаар улууһугар элбэх даҕаны оҕо үҥкүү эйгэтигэр дьарыктанара олуһун диэн өссө уолаттар дьарыктаналлара да үрдүк таһымнаахтык үҥкүүлүүллэриттэн наһаа астынан дуоһуйан тураммын бу Сунтаар улууһун Түһүлгэ народнай ансаамбыл салайааччыларыгар бу Лазаревтарга барҕа махталбытын тиэрдиэтибит. Наһаа астынным. Ото биллэн турар татыйааһы, монгольскай үҥкүүнү. Үҥкүүлэр барыта үчүгэйдэр, наһаа үчүгэйдэр. Особенно били кыра оҕолор үҥкүүлэрэ наһаа үчүгэйдэр. Оттон улахан оҕолор диэннэрэ буоллаҕына туох диэн наһаа профессиональнайдар, наһаа үчүгэйдик үҥкүүлүүллэр. Концерт аһар үчүгэй оҕолор чахчы талааннаахтар. Киһи олох манньыйан үчүгэйдик үөрэ-көтө көрөр концеры. Аллаҥ аттан киирэммит ытыйыаннарбыт үҥкүүлүүллэр ону көрөөрү. Үчүгэй эдиччэтэр үчүгэйдик үҥкүүлүүллэр хамныылар эбит энергичнэйдэр. Хаан ааланһыаларын олох иһиттилэр. Аһара үчүгэй концерт ааста. Биһи подругаларбытын көрө кэллибит, одноклассницаларбытын. Аамай ханнык күнү эбилээтигит Монгольскай. 30 нүөмэр тухары үҥкүү арааһа, манна Сунтаартан айыллыы, Куданаттан күн сардаҥата ансаамбыллар эмиэ ыалдьыттаатылар, ырыаһыттар да бааллара. Түмүккэ кылабачыгас таҥастаах антилопа ыллыырын санатар Зверополис ойулугун кэрэтин илэ көрбүт курдук түһүлгэ бары иитиллээччилэрэ үҥкүүлээн хүргэни көтөхтүлэр. Дьэ бу курдук түһүлгэ народнай ансаамбыл отчуоттуур кэрэ кэнсиэрэ түмүктэннэ. Олус диэн астынныбыт, үҥкүү кэрэ алыптаах түгэнигэр ыллардыбыт уонна кинилэргэ өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиэхэ анаан саҥа күҥҥэ Сунтаартан Тускуана Горохова, Кабельянова! Ансамблга Аграфена Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын үҥкүү салаатын устудьуонката дипломнай үлэтин түмүктүүр практикатын бара сылдьар көрсүөххэйин Саяна Васильева. Күндүгүрээччилэр олунньу сүрбэһис сүрбэ биирис күннэригэр Ньурба оройуонун үөрэҕириигэ салаата Ньурба үһүс нүөмэрдээх алын сүһүөх оскуолата уонна Ньурба судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театра тэрийиилэринэн Бүлүү бөлөх улуустарын оскуолаларын театральнай коллективтарын икки ардыларыгар ыытыллар Мүчүк 2026 күрэх Ньурба театрын сыанатыгар ыытылынна. Быйылгы күрэх Дмитрий Иннокентьевич Дмитриев Иннокентий Аксентьевич сиэн чолбодук 95 сааһыгар уонна Ньурба үһүс нүөмэрдээх алын сүһүөх оскуолатын 55 сылын туолар үбүлүөйдээх сылыгар ананна. Күрэххэ барыта холбоон 14 театральнай коллектив 200 кэриҥэ оҕо кэлэн кыттыыны ылла. Дьүүллүүр сүбэ түмүк таһаарар кэмигэр Ньурба театрын артыыстара маастар-кылаастары ыыттылар. Алын сүһүөххэ Гран-при хаһаайынынан Сунтаар оройуонун Сергей Зверев Кыыл Уолунаатынан Түбэй Дьаархан орто оскуолатын Аман Өс театральнай коллектива буоллулар. Эбирчээни куурусса нуучча норуотун остуоруйатын матыыптарынан көҥүл дьүһүйүүнү көрдөрбүттэрэ. Улахан кылаас оҕолоругар Гран-при хаһаайынынан Ньурба оройуонун Антоновка орто оскуолатын Аюуча театральнай коллектива буоллулар. Кинилэр Ньырбакаан, Сиэн Чолбодук айымньытын матыыбынан дьүһүйүүнү туруорбуттара. Бары коллективтар олус кыһаллан, бэлэмнэнэн киирбиттэрэ олус хайҕабыллаах. Бары тэрийээччилэргэ, кыттыбыт оскуолаларга, салайааччыларга, оҕолорго, төрөппүттэргэ махталбытын тиэрдэбит уонна үгүс ситиһиилэри бары үтүөнү баҕарабыт, диэн Ньурба оройуонун үөрэҕириитин салалтата тиэрдэр. Күндү көрөөччүлэр, дьэ кэлэр блокка кылгас угуйуу кэнниттэн биһиги саҥа клип сүрэхтиэхпит, бүгүҥҥү биэриибитин биһиги ырыаннан, тойугунан түмүктүөхпүт. Онон биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Үүнэр күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ, кэлбит күнү кэрэхсии сэргиэххэ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Сөбүлэһиҥ биһиги хас биирдии үүнэр күммүт барыта харчыттан олус тутулуктаах. Дьиэ-уот, олох-дьаһах, ас-үөл, таҥас-сап барыта син биир харчы тула эргийэллэр. Онуоха биһиги харчыбытын хайдах сөпкө туһанабытый, хайдах бу харчыбытын элбэтиэхпитин сөбүй, ол туһунан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов тэттик материал бэлэмнээтэ, көрүөххэйиҥ, туспутугар туһаныаххайыҥ. Харчы энергия. Дьиҥинэн харчы диэн кумааҕы эрээри, харчыга олус элбэх киһи санаата-оноото, иэйиитэ иҥмит буолан, эргийэ турар күүстээх энергияҕа кубулуйар. Улахан харчы, улахан энергия. Бу энергияны уйар эрэ киһи байар-тайар кыахтаах. Онон бастаан туран харчыга сыһыаммытын уларытыахтаахпыт. Баай дьон атыннык толкуйдууллар. Баар балаһыанньаҕа куһаҕан өттүн буолбакка, үчүгэйин булан көрөллөр, санааларын түһэрбэттэр, хаһан да ыксаабаттар. Харчыны матайдыыр бары охсор туһунан буолбакка, хайдах элбэтэр, харыстыыр туһунан толкуйдууллар. Онтон дьадьаҥы киһи ытанар-сууланар, дьону үөҕэр, ордургуур, бэйэтин туох баар сыыһатыгар атыттары буруйдаахтар дии саныыр, эппиэтинэһи бэйэтигэр ылыммат. Фэн-шуй Кытайдар тыһыынчанан сылларга фэншуйу туһаналлар. Азия улахан куораттара Сингапур, Гонконг фэншуй быраабылаларынан тутуллубуттар. Фэншуй ирдэбилинэн дьиэҕэ соҕуруулуу-илиҥҥи хайысха баай-дуол зоната. Бу муннукка куруук ыраас уонна сырдык буолуохтаах. Харчыны тардар маллары, кыһыл лиэнтэлээх кытай харчытын, манньыаты ытырбыт баҕаны, күндү таастардаах шкатулканы, чарапаахы, дракон, кыһыл көмүс, балык, слон, ат фигуркаларын, харчылаах мас үүнээйини онтон да атыны уурталыахха ыйыахха сөп. Түннүк сиэркилэ дьиэҕэ мэлдьи ыраас туруохтаах, киирэр аан хоһо бөҕө суох ыраас буолуохтаах. Фэншуйга сиэн эргиэ диэн өйдөбүл баар. Дьиэҕэ сиэн эргиэ көҥүллүк эргийэр буоллаҕына, бу дьиэҕэ баай-дуол, дьол уйаланар. Барыс ылар, дохуоттаах дьыаланы үүнэр ыйга саҕалыыр ордук. Онтон эргэрбит алдьаммыт маллары ый кыччыыр кэмигэр бырахтахха, саҥаҕа миэстэ тахсар. Бит-билгэ былыр-былыргыттан дьон харчыга сыһыаннаах бити-билгэни итэҕэйэр, туһанар. Ол ханныктарый? Остуолга кураанах иһиттэр, вазалар, бытыылкалар туруо суохтаахтар. Ол оннугар ыскаапка ууруҥ эбэтэр тугунан эрэ толоруҥ. Кухня остуолугар күлүүһү уонна харчыны уурумаҥ. Остуолтан ас тобоҕун илиигитинэн сотумаҥ, таммалыы турар алдьаммыт краны оҥоруҥ, уопсайынан алдьаммыт, хайдыбыт малы быраҕан иһэр ордук. Киэһэ күн киирбитин кэннэ дьиэни харбыыр, бөҕү таһааран быраҕар куһаҕан. Саҥа дьиэҕэ киирэргэ куоскаҕыт суох буоллаҕына бастаан манньыаты быраҕыҥ. Тимэҕэ түспүт, алдьаммыт сиэптээх таҥаһы кэтимэҥ. Үстэ бырахтаммыт таҥаһы олох кэтиэ суохтааххыт. Уопсайынан эргэ таҥаһы кэтии, дьадьайыы бэлиэтэ. Харчым суох диэн муҥатыйыы эбэтэр байдым дии-дии харчыннан көөчүктэниэ киһиргиэ суохтааххын. Иэһи сарсыарда биэрэр ордук, боруокка туран эрэ харчыны биэримэҥ уонна ылымаҥ. Кошелектаах суумканы сиргэ уурумаҥ. Маҕаһыыҥҥа харчыны кассир илиитигэр ууран биэримэҥ, ону кытары эниэргийэҥ барсыа. Харчы добоҕун, ол эбэтэр сдачаны ыларга илииттэн ылыахха сөп. Ити барыта харчы энергиятын кытта сыһыаннаах. Кыра да харчы кэллэҕинэ, махталлаах буолуҥ. Харчы ытыктабыллаах сыһыаны эрэйэр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн саҥа клип сүрэхтиибит. Ол курдук «Балыксыт ырыата» диэн ааттаах ырыаны уонна клибы биһиэхэ кэпсии, сырдата кэллилэр. Ырыа толорооччута Лука Апросимов уонна клипмейкер Ион Ионскай. Үтүө сырдын. Бастан туран ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Саҥа клип дьоҥҥо-сэргэҕэ харахтарын далыгар тахсан эрэринэн. Уонна дьэ Лука эйигиттэн кэпсиин саҕалыахха. Тус бэйэҕэр клип уһуллуута хайдах эбитий? Оттон оттон бу диэн эттэххинэ уже төрдүс топу буолар клипы буолар. Бу Йоннун товарыспынан уже бу төрдүс клиппытын таһаардыбыт. Онтон үчүгэй, били дьоҥҥо-сэргэҕэ били бэйэбит көрүүбүтүн хайыппылаа дии. Төрдүс клибиҥ диэччи. Ой, наһаа үчүгэй диэн. Оттон субунина үс клиппытын ырыа куттаах уолаттар буолан таһарбыппыт, ну то объединялаппыт. Ону бу эмиэ ким устубута, товарыспыт Йон устубута. Ну то бу уже тохтиэххэ хаби. Ото бэйэм сольно тугум болар булла. Дьэ бу ырыаҥ туһунан билиһиннэр эрэ. Бу ырыабын буллаҕына ааптара Харыйалаах уола диэн. Николай Васильев. Тугун буллаҕына мелодиятын Инна Донская уруйбута. Оннуттан запиһын аранжировкатын Алексей Батюшкиҥҥа хайаабытым тиэмин уһултарбытым. Аха. Хайдах тахсыбыккыный Инна Донскаяҕа эбэтэр бэйэтэ тахсыбыта дуу? Ох, ити буллаҕына тугум Инна Донская кэргэним дьүөгэтэ буолар. Ону буллааттан тохтоотум, баҕанаалаатым. Бэйэм маннык ырыа ыллыахпын баҕарар этим. Ону буллаҕына ити оруобуна бэйэлэрэ кэпсэппиттэрэ да. Маннык кэргэним Иннаҕа ырыа наада диэбитэ да, ону ити Инна үчүгэй баатык бу маннык балыксыт ырыата баар ылаҕыт да диэн Аны ыламмын истэн баран сөбүлээн хайыахха хэпэбит диэн, ыллыахха хэпэбит диэммит ылан. Хайдары бэйэҕэр майгыната санаатыҥ? Ата аха майгыната санаан диэбит. Сугас бэйэҥ тускунан дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэриэҥ дуо? Ханна олороҕунуй? Мин буллаҕына Лука Абросимов диэммин. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээҕэр олоробун. Баһылай Баһылайбыс Местик апаатынан культура хайдар киинигэр уус-уран алааччыны үлэлиибин. Аха, оннук курдук. Дьэ, сүрдээх үчүгэй дуоһунастаах эбиккин, сүрдээх үчүгэй үлэлээххин, ото култуура олох сыһыаннаах киһи эбиккин дии. Дьэ, Ион, эн опыттаах клипмейкер буолаҕын, олох эппиккэ диэри хас да сыл дьоҥҥо-сэргэҕэ бастыҥтан бастыҥ материалы көрдөрөҕүн. Дьэ, бу Лукалыын үлэлиир хайдаҕый? Таһыта Лукалыын үлэлиир эрдэ үлэлээтэхпит диye бэйэтте диһеп, эрдэ үлэлээппит буолан чэпчэки этэ. Били инник кын, маннык кын, маннык хайыбыт, маннык хайыбыт диэт харазы били бэйэтэ эмиэ көрүүлээх, идеялаах буолан, культураҕа сыһыаннаах буолан уже бэлэмнээх буолан үчүгэй этэ. Очоҕуна клип быһа холоо маннык буолуохтаах диэн хартыынатын бэйэтэ эппитэ эйиэхэ. Ата иккиэн сөбүлэспиппит. Манна били маннык сүрүнэ буоллаҕына эрдэ кэпсэттэхпит иккиэн бииргэ этиҥэ устан оҥорон таһаардыбыт. Син биир эн бэйэҥ көрүүгүнэн бэйэҥ сатабылгынан устар буоллаҕыҥ дьи уонна хас биирдии айымньыгар оҥорон таһаарар клипкар туох эрэ ис хоһоону суолтаны уурарыҥ буолуо туора маннык деталь иҥин диэбит курдук баар буоллаҕа дьи бу уратыта тугуй бу клипка? Бу клипка били бастаан устарбытыгар туга маннык туох этэ били этэргэ дылы историята кыра оҕус этэ онтон били устан испиппитин кэннэ били төрөөн төрөөн испитэ давай маннык гыныахха маннык гыныахха бу маннык деталь эбиэххэ бу маннык курдук связующий да хитимдиир тура деталь бар буолан наада эбит диэти кэнники барта устуу кэмигэр барта үөскээн тахсан испит Дьэ уонна мээхэ хаҥаласка уһуллугут. Мээхэ хаҥаласка уһуллугут. Ити устуу кэмин хайдах ханыгыный? Устуу кэмэ туох этэ? Дьиҥэ олох эрдэ устааргымпыт дьэ. Аны улаана холобура мин хололоох буллахпына йон холото хоох, онтон йон холонноҕуна мин холом хоох булаалар. Онтон бу бу былырыын август ыйтан атырдьах ыйтан устан аҕалааппыт. Уже кэбис наһаа уһаары гынныбыт диэн. Онтон устан аҕал дьиҥэ бастаан туохпут атын этэ туохпут сценарийбыт олох атын этэ. Оттон билиилээх дьоннору кытта устаары гыммыппыт, ону ол дьоммут эмиэ холотуох буолан биэрбиттэрэ. Онтон те хаһааҥҥы ылык эдэһэ олоруохпут диэммит ыллыбыт таҥана табаҕа Мэҥэ табаҕатыгар тиэммит ити эбээлээх эһэбэр тиэммит эһэбэр эрдэ диэммин илимнэ өтө тур диэн тиэммит үчүгэй баатык устан хаалааппыт. Онтон буллаан уже били хайыым бойуон уже бэйэтэ этэр булла эмиэ. Бу маннык наада, бу куйууру биэххэ наада, муҥха хайаан да киирэн наада. Онтон буллаан киирэ буллаана мин хайыыбын уойдарбын кытта Өлүөнэ эбэҕэ быһыттыыбыт. Ону улаана бу быһыт эмиэ хайаан да киллэриэххэ наада диэммит тохсунньу тостор биһиэн граады диэммит быһыт процент уступпут. Ити туохха баар, клипка бар. Уонна буллаана бу быйыл Дустан Толстяков диэн табаарыстаахпыт. Аны уллаана ти хандыга тиэммит туохха аан бастакыбын туохха бараттым, хаар устуу бараттым. Табаарыспар анаан минэ. Онуттан йон басыбатаҕа. Ону бэйэм камералалабын ууру-уурабын. Аны аны буолла онно камера холботохпуна балык хаппат. Онто камерабын араардахпа дьэ хап. Тургутан көрөр курдук эбит. Ол да боларыттан жыл араас кэмиттэн барытыттан киллэрбит эбит чоҕона. Да бу балык процеһа хайдах үөскээн таххарый диэн балыктааһын хайдах хайдах условияҕа барыта балыктанарый диэн эмиэ дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо диэн көрдөрдүбүт барытын. Ата алтай буоллубут. Дьэ, кырдьык, улахан үлэттэн тахсыбыт клип көстөөрү турар эбит. Түмүккэ дьоҥҥо, сэргэҕэ туох диэн этиэҥ этэй бу клибынан, онуттан бу клипка көмөлөспүт дьоннор даҕаны бааллар буолуо. Оттон бу түгүнэн туһанаммын бастатан туран бу Йоҥҥа ырыайбыт дьоммор махталбын тиэрдэбин. Уонна ити дьиэ кэргэммэр. Уонна улаттан бу билиҥҥи үйэ буолан, то барыта үп-харчы буолан спонсордаабыт уолаттарбар, аал доҕотторбор сүрэхтэн барха махталбын тиэрдэбин. Ол эбэтэр Сой Василий Васильевич уонна Баишев Дмитрий Захарович бу хайааннар бу идеябын ылынаннар Үбүлээннэр оннуттан клиппытын эмиэ туох буллаайы. Холобура биһи туох диэххэ сөбүй? Профессиональный балсыр бодох буллахпыт. Оҥочо миин хуоҕата ону бу оҥочо олорсубут дьоммор эргэбэр ис сүрэхтэн барха махталбын тиэртибит. Онуттан биһиэхэ сүбириэмэ баар эбит. Ион туох эмит эбэн этэрдээххин да? Та бу Лука барын этте холобур этте эбэрим хуох диэбит. Аха. Дьэ, онон клип көрөргө биһиги толору бэлэмнээхпит. Улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Кырдьык, сүрдээх үчүгэй, сылаас эйгэлээх клип тахсаары турар диэн киһи тута сэрэйэр. Киһи хайдах эрэ дойдутун, дьонун-сэргэтин, бу Саха сирин кэрэтин барытын хараҕар ойуулаан көрөрө буолуо диэн киһи кэтэһэр диэн. Онно бу клипка эбэлэх эбин уступпут. Табаҕа тиэммит. Онно оҕобун уолбун устубутум. Оннуттан кэргэним баар, табаарыстарым бигэ балыктыр уолаттарым бааллар. Бары кыбыстыбакка, кастамакка ол. Ох, олох, бу клип устан эрэбин диэппэр бары үчүгэй баадык. Араас олох. Давай ханна хас чаастан туох көмө нааданый диэ курдук. Курдук. Дьонон кырдьык үгүс элбэх киһи эйигин өйөөбүт эбит, элбэх киһини түмпүт эбиккин бу клип тула. Онон дьэ айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт, өссө даҕаны элбэх клиби кэтэһэбит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Балыксыт ырыата диэн ааттаах саҥа клибы көрүөххэйиҥ. Бу клибынан биһиги эпирбитин түмүктүүбүт. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар улахан махтал. Үүммүт күн үтүө, кэлбит күҥҥүт кэрэ буоллун, санаабыккыт барыта сатаннын, туппуккут тубустун, толкуйдаабыккыт туола турдун. Хас биирдии үүнэр күн сарыала эһигини араҥаччылыы, арчылыы сырыттын диэн ис сүрэхтэн баҕа санаабын тиэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Үөһэҥҥи халлааным ойуута Көстөрө хараҕым анныгар Аллаһым кэритэ ойуура Таннары устара аттыбар Чумпурбу төбөккөм ньуурунан Устабын эрэдэбин соҕотох Балыксыт.